ทุกท่านครับอาจารย์อาวุโสกรรมการบอร์ดของสกว.ผู้อำนวยการฝ่ายเกษตรสกว.วันนี้เราก็จะเริ่มกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะครับ I'll go with Thai for a little while โอเคอันดับแรกอยากจะขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ประภพร ขอไพบูลย์ครับผู้อำนวยการฝ่ายเกษตรของสกว.ได้ช่วยกล่าวต้อนรับ Welcome Address สำหรับผู้ที่เสียสละวันหยุดมานะครับฟังเรื่องเล็กๆเรื่องเกี่ยวกับคนเล็กแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ small farmer but a big deal เรียนเชิญอาจารย์ครับ Thank you เอาตรงโน้นดีกว่านะคะอาจจะเป็นพิธีการเล็กๆนะคะจริงๆก็คุ้นเคยกันอยู่Good morning ท่านปิยบุตรชนวิจารณ์นะคะ our board member Professor Xiongkui from China Professor Dr. Gerrit Hoogenboom from University of Florida Mr. Saravanan Rethinam from Mitr Sugarcane Research Center Distinguished guests on behalf of Thailand Research Fund host of this seminar I would like to welcome all of you to the Small Farm Precision Agriculture seminar and hope that you can get all the knowledge from our guest speakers and looking forward to see the research network in the near future from all of you from many organizations. And now I would like to open the seminar officially, but first before we starting the seminar, I would like to invite our board, Dr. Piyabut, to give the token to the speaker, please. Professor Xiongkui from China, please. ถ่ายรูปด้วย Professor Dr. Gerrit Hoogenboom from University of Florida. Mr. Saravanan from Mitr Sugarcane Research Center. And the last one, very important, ศาสตราจารย์ Dr. อัตชัย จินตเวช อาจารย์ค่ะ Okay, thank you. ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณท่านกรรมการครับ I will start my first remark in Thai, judging from
6-day experience in Sakonnakorn. Me and Professor Hoogenboom been running a seminar on system modeling in Sakonnakorn with young staff from Rice Department and GISTA and OAE. But we start off our first day with full international type of thinking. But later on we found that better try to get to the point where what is the point of the understanding of all of this idea. Then we switch to Thai. Well, bilingual actually. So we do the lecture in English, which is mainly by Professor Hoogenboom, and we conduct most of our exercise in Thai. นะวันนี้ก็จะมีความสำคัญมากเพราะว่าเราได้เริ่มเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นจะขอแนะนำ invited speaker นิดหนึ่งนะครับก็จะเริ่มจากคนแรกตามโปรแกรมทุกท่านมีไหมครับดูไม่ต้องเกรงมากก็ได้ครับสบายๆนะครับอาจจะเริ่มจากสารวนันท์ซึ่งเป็นตัวแทนของมิตรผลแต่ว่าในรีมาร์คผมเขียนว่าเป็นตัวแทนของประเทศอินเดียนะครับแล้วก็สารวนันท์ก็ทำงานอยู่ในมิตรผลตั้ง14 ปีแล้วเพราะนั้นพูดไทยรู้เรื่องต้องระวังนิดหนึ่งเวลาคอมเมนต์สารวนันท์ก็สนิทสนมกับพวกเรามากแล้วก็วันนี้จะได้คุยว่าเขามีไอเดียยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง small farm ในบ้านเราก็ขอบคุณสารวนันท์มากเพิ่งกลับมาจากมาเลเซียนะกลับมาเมื่อคืนก็คุยกัน Next is my dear friend Professor He Sukkui He Xiongkui He's an expert in drone for chemical application. China is the major producer of commercial drones in the world, and he's one of the key advisors of the team. So we were very lucky to have him today. Lako, we would like to hear a lot more from you and learn from you, not only today, but for a long term. Yeah, thank you. Lako, finally, the last invited speaker today is Professor, my dear friend, Professor Dr. Hoogenboom, Gerrit Hoogenboom. อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ since what 1980. Long time, yeah. Professor Hoogenboom is running international workshop with me since 2003, and we've been on and off, depends on funding. But we hope that from today we would be able to get a full support to do it maybe on an annual basis. Okay? Thank you so much for coming. Yes. Okay, ผมจะใช้สไลด์นิดหนึ่งเพื่อที่จะโอเค Guest speaker ตอนโอเคครับ Thank you อาจจะมีทีมที่ผมเชิญมาด้วยนะครับผมอยากจะขออนุญาตแนะนำทีมนะครับก็อาจจะเริ่มต้นจากคนแรกคือพี่เปรมเชิญพี่เปรมเลยนะพี่เปรมและสงขลานี่เป็นบรรณาธิการของหนังสือเคหะเกษตรแมกกาซีนก็ครับแล้วก็สวนมะพร้าวด้วยนะครับเป็น small scale สวนมะพร้าวที่เป็น physician ซึ่งชอบลงทุนทำสนุกสนานดีแล้วก็มีลูกทีมของพี่เปรมมาด้วยใช่ไหมครับครับมีทีมที่ผมชวนมาตลอดแล้วก็ลำบากมาด้วยกันตลอดก็คือกรมอุตุนั่งฐานะก็ขออนุญาตแนะนำท่านอดีตรองอธิบดีสมชายใบม่วงนะครับท่านก็ช่วยในการทำเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็อยากเห็นเรื่องการเก็บข้อมูลอากาศให้มันเป็นระบบที่ดีนะครับก็คนแล้วอีกคนหนึ่งก็เหมือนกันก็ช่วยมาตลอดก็คือเชี่ยวชาญบุญเลิศนะครับอันนี้ก็กรมอุตุถ้าต้องการข้อมูลอุตุก็ท่านนะครับจะเป็นคนที่ช่วยเหลือได้เยอะนะครับต่อไปก็เป็นจิสดาผอ.ประกรณ์รักษาการฝ่ายเศรษฐกิจนะครับของจิสดาครับวันนี้ก็มาทีมหลายคนนะครับ
อาจารย์พฤกษ์ยิบมันตสิริอันนี้ก็เป็นเมนทอร์ผมมานานทีเดียวอาจารย์ทำเรื่อง small farm เยอะนะครับอาจารย์จากลาดกระบังนะครับช่วยยืนให้ชาวบ้านดูนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับครับอันนั้นไผ่ก็มาพร้อมนุนท่านบอร์ดนะท่านอาจารย์ปิยบุตรนะครับครับเชิญครับอาจารย์ครับใช้เวลาเซอร์คูลเลตนิดหนึ่งอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.เกษกรุดพันธ์นะครับอันนี้เป็นทีมวิจัยของผมอาจารย์ทำเรื่องที่น่าสนใจมากมีโปสเตอร์อยู่ข้างนอกแล้วก็น่าจะ revolutionize วิธีการวิเคราะห์ดินของบ้านเราเป็นการวิเคราะห์ดินโดยใช้เซ็นเซอร์ทางเคมีซึ่งจะเร็วแล้วก็ถูกนะครับเร็วแล้วก็ถูกแล้วก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยนะอาจารย์นะแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรถูกไหมโอเคครับทีมนี้สตช.จะให้กุหลาบยืนเป็นตัวแทนหรือใครเป็นยืนเป็นตัวแทนครับอันนี้ก็ทำด้วยกันมาตั้งนานแล้วก็อยากจะชวนมาร่วมมือตรงนู้นจากไหนเอ่ยจากกรมวิชาการโอเคนี่ก็กรมข้าวอาจารย์อัธสิทธิ์เชิญครับจากกำแพงแสนนะครับอาจารย์สุกัญญากับลาดกระบังลาดออกชุดเดียวกันโอเคอันนี้กรมข้าวก็มีผอ.พิสิทธิ์นะครับช่วยกรุณาเป็นตัวแทนรุ่นน้องด้วยครับมีภาคเอกชนด้วยนะก็ต๋องมิตรผลยืนหน่อยตรงนี้ผมไม่แน่ใจตรงนี้จากเข้ามาฟังเฉยๆเก็บตังค์นะครับ อาจารย์วิเชียรจากขอนแก่นม.ขอนแก่นโอเคครับอาจารย์ชาคริตอันนี้เป็นมือทำ climate modeling ของเราก็ใช้ data set ในการทำงานเยอะอันนี้เป็นทีมเจ๊อาจารย์อันนี้เป็นศาสตราจารย์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับในเรื่องสมุนไพรของบ้านเรานะครับเชื่ออันนี้เป็นทีมเรื่องทุเรียนอาจารย์รัชดาวันทุเรียนที่จะทำให้มันปลอดสารแล้วก็อาจารย์ป๊อบแม็กโกเวนนะครับอันนี้ก็เป็นที่ปรึกษาทีมของทางด้านเรื่องโรคพืชนะครับอาจารย์อยู่ที่ลำปางแล้วก็ช่วยเราตลอดแล้วก็ฟรีส่วนใหญ่อาจารย์ช่วยฟรี ทางนี้ไม่แน่ใจครับอาจารย์มาจากม.เกษตรครับยินดีครับวันดีอันนั้นจากกรมวิชาการอันนี้ล่ะจากมช.ที่อาจารย์สบานโอเคใช่โอเคลืมไปเบนแนะนำตัวหน่อยครับเฉลิมพลสำราญพงศ์นะครับจากกรุงเทพโปรดิวส์นะครับเป็นบริษัทในเครือ CP นะครับก็เคยทำงานกับอาจารย์หลวงเลยครับตรงนี้ก็เป็นทีมวิจัยของอาจารย์เกษนะครับคุณจรวุฒิแล้วยืนหน่อยอันนี้ตัวแทนจากสถานทูตเนเธอร์แลนด์นะฮะทำเรื่อง Precision Act โอเคก็ครบขาดใครบ้างก็ so I'll start my few slides and they're all in English but I'll do it in Thai อันนี้เป็นรายงานที่เราทำเซนซัสนะครับของสำนักงานสถิติแห่งชาติเราคอร์สแมททีเรียลผมวางไว้ที่ Ed Module นะครับแล้วก็ทุกท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้โดยใช้โค้ดนี้นะครับจดโค้ดครับเพราะว่าต้องเข้าไปใช้โค้ดจดหรือยังครับอาจารย์ครับก็จะมีสไลด์ของผมแล้วก็ของทุกท่านที่เลคเชอร์นะครับผมอยากให้พวกเราดูถึงที่ตัวเลขน่าสนใจก็คือว่าชาวนาบ้านเรามีทั้งหมดเกือบ6 ล้านเซนซัสเมื่อปี 2556 ทำทุก10 ปีนะครับ small scale เราเพิ่มขึ้นจำนวนฟาร์มเพิ่มขึ้นเกือบ 80% เป็นเจ้าของที่ดินนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับตัวเลขอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ area per household ก็ประมาณ3เกือบทั้งหมดจะเว้นทางใต้น้อยหน่อยแล้วก็ที่น่าสนใจคือเป็น mono activity เยอะ
เกือบจำนวนมากเป็นพืชนะฮะอีกเล็กน้อยเป็นไม่กิจกรรมเราน้อยคือ diversity ไม่เยอะ small farm ก็คือ engage กับ commercial มากนะครับก็คือว่าลิงก์กับตลาดตัวเลขอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือการใช้ปุ๋ยในช่วงเซนซัสตั้งแต่20 ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่ามีออร์แกนิกดูเหมือนกับเทรนด์ลดลงนะจำนวนครัวเรือนที่เป็นออร์แกนิกนะครับการใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นอินออร์แกนิกเพิ่มขึ้นจาก3มาเป็น6ก็เท่าดับเบิลภายในเวลา20 ปีอันนี้ totally import เนี่ยอันเราอาจจะต้องช่วยกันนิดหนึ่งนะครับตัวเลขอันเหล่านั้นก็ถอดออกมาเป็น per capita income บาทต่อคนเราจะพบว่าการ X เป็นเปอร์เซ็นต์ของการเกษตรในผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดอันนี้เป็นข้อมูลมาจากสำนักจากสภาพัฒน์เนี่ยสูงสุดนี่ระยองเกือบ6 แสนกว่าก็ยากจนเยอะครับต่ำกว่า100,000 บาทต่อคนจำนวนมากจริงๆต่ำกว่า 50,000 นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของเครือข่ายซึ่งท่านอาจารย์ประภพรผอ.ฝ่ายเกษตรได้พยายามลองชวนคุยกับพวกเราที่เชียงใหม่แล้วก็เริ่มต้นกันนะครับก็เราเริ่มมาระยะแรกก็10 กว่าเดือน18 เดือนแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง2คอนเซปต์ก็ไม่ยากคอนเซปต์ก็คือเราอยากจะสร้างเมธอดแล้วก็วิธีที่เราจะไปอินเตอร์แอคกับชาวครัวเรือนที่ทำพวกนี้ครับตอนแรกก็ตั้งใจจะทำ3 พืชแล้วก็ปัจจุบันมีส้มเยอะหน่อยทุเรียนแล้วก็กำลังจะมีอีกหลายตัวเติมเข้ามาแต่คอนเซปต์ของพืชเหล่านี้ก็คือฟาร์มเป็นขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนคล้ายๆกับต่างประเทศนะครับคอนเซปต์ของการทำงานของเราใช้ TRFPA Peer Support Process ซึ่งมันจะเริ่มจากการส่วนใหญ่ PA เขาจะเริ่มจากการทำเซ็นเซอร์กับล็อกเกอร์ของเราคิดว่าเราจะเริ่มจากการเข้าใจสถานการณ์ซะก่อนแล้วก็เข้าใจคอนเท็กซ์ถึงจะไปเริ่ม process พวกนี้นะครับผมคิดว่าอันนี้น่าบันทึกมากก็กำลังจะเขียนหนังสือเหมือนกันว่ามันมี process ที่ทำให้เรา engage กับเขาได้อย่างไร engage หมายความว่าเหมือนกับแต่งงานนะต้องเอาจริงนะครับซึ่งprocess อันนี้ผมคิดว่าถ้าทำได้ดีจังก็อยากให้เป็นบทเรียนในมหาวิทยาลัยซึ่งสังเกตได้ว่าหมายวิทยาลัยว่าเราไม่เคยเริ่มจากนี่นะหมายวิทยาลัยว่าเราจะเริ่มจากชิ้นขึ้นมาซะก่อนนะครับซึ่งถ้าเราเริ่มจากนี้ได้มันจะเป็นวงที่ทำให้เราได้ผ่านแล้วก็กิจกรรมที่ดีมากแล้วมันก็จะมีคอนเซปต์ของ consumption production แล้วก็ food governance กับ valuation ของ food การให้คุณค่าของอาหารผมเชื่อว่าเราไม่ทราบนะครับว่าอาหารเช้าของเราเมื่อเช้ามาจากไหนไม่ทราบแน่นอนเพราะว่าเรารู้สึกเราชินกับการมีอาหารนะครับแต่เมื่อกี้ผมให้ตัวเลขพวกเราดูแล้วก็ไม่มาจาก5 ล้านครัวเรือนนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของฟู้ดซิสเต็มของเรามันอาจจะมาจากข้างนอกอาจจะครึ่งหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมีเราเริ่มไปตั้งแต่ผมทวนนิดนึงนะครับเราเริ่มเฟส 2มาประมาณสักเกือบ 6 เดือนละก็คุยกับท่านอาจารย์ประภพรเราก็คิดว่าเราอาจจะลองดูนิดนึงว่าเราจะชิปวิธีการยังไงบ้างนะครับเมธอดอันนี้ของเรามันยังจะโอเคไหมแล้วก็วิธีการทำอันนี้มันยังจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราบรรลุถึงเป้าหมายไหมก็เรียนผมก็อินเตอร์แอคกับหลายท่านมาก่อนแล้วก็อีเมลคุยกันวันนี้ได้รับเกียรติจากสรวนันท์แล้วก็อาจารย์ที่จากจีน
แล้วก็อาจารย์ฮอกเกนบูมนะครับเราก็จะใช้เวลาจากนี้จนกระทั่งเราจะเบรกเที่ยงช้าหน่อยนะฮะแต่ท่านก็พร้อมอันหนึ่งผมอยากจะขอความกรุณาคือช่วยปิดมือถือครับเหมือนกับขึ้นเครื่องบินอะครับแล้วก็เลคเชอร์ก็จะซีเรียสมากเพราะว่าแต่ละท่านเตรียมมาแล้วก็อยู่ในเอสโมดูลวางไว้แล้วนะครับทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้แล้วเราก็อยากจะใช้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานระยะยาวแล้วก็ต้องสร้างคนรุ่นใหม่เยอะผมดีใจที่เห็นคนรุ่นใหม่มากนะครับวันนี้ทุกครั้งที่ไปประชุมแล้วมีคนรุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้างจะทำให้เรามีวิธีอินเตอร์แอคอีกแบบหนึ่งนะครับโอเค I'll start the formal invitation speaker. Let's start from Saravanan and Saravanan was actually trying to get PhD from Chiang Mai University for quite some time, but Mitr somehow doesn't really have policy to do that yet. But well, he welcome to do it in China. Hopefully, yes. And he's also have a very good colleague, Dr. Vilukorn and other people. So I'll give the floor to you, maybe 25 minutes, and then I'll maybe a few comments. Thank you. อันที่สองครับน้องสไลด์ที่สอง This one. Thank you very much, Achan. I think it gives great privilege for Mitr to be the invited speaker and share our experience in the 25th anniversary of the Thailand Research Fund. We thankful for the Thailand Research Fund for organizing such good event. I think it is the timely event we call not precision farming. So we add small farmers precision agriculture. I think in Asia, the number of farmers, from the statistics we see, the number of farmers are more, but the size of the farms are small. And the technology is growing very fast in terms of digital technology. And even the precision farming, we are talking more. And nowadays, everybody knows what is drone, what is UAV, which we don't know about 10 years back, the GPS, maps, everything. So how to marry the two things, high tech and small farmers? I think that is the great challenge. I think that is the way forward for the Thailand and Asia to improve the productivity of the farmers and the income of the farmers. So we are talking a lot about the big data. So we collect a lot of data, but how the big data can support for the smart farm Thailand is the Thailand 4.0. There are many agenda in the 4.0, industry 4.0, smart farm. So how it is going to make it happen and what are the challenges? Yeah, it does. Yeah. Okay. So just briefly, we go through what is the importance of small farmers in the context of Asia. So when you talk about developed countries, Europe, Western America, the farms are large. Even sugarcane in Australia, the farms are very large. So only few people manage the thousands of hectares. But here is not the case. And little bit touch about the contract farming, so that will tell why it's important for the precision farming. And what is the opportunities and challenges forward. I think that is the forum. There are many challenges, how we can work together to come out with a solution which is useful to the farmers. Okay. So these are all the few statistics. I think this is very known, it's not very new, but why the more agriculture production is needed. So the rising the population is, and then the
declining arable land. It may not be sometimes declining. Sometimes you have to bring the unsuitable land to the agriculture when there's a pressure on increasing the area. And the climate change, which is more important, that is the how to tackle the events. And finally, the changing of food habits. So it is not the same what we eat, our father eat, and what we eat is different. And previously, the Achanatacha show about the statistics of Thailand. So when you see here, I think that when you look at the color, you see the orange and red, that is the small and very small farm, is concentrated in Asia. China, Thailand, India. So this is the concentration of the small farms. So that's why it's very important to focus on the small farms, how the technology can apply to the small farms. The same thing I put in the different graphs. So if you look at the below 10 hectares, 85% in Asia. So the statistics show. And other things are here. So more than 10 hectares is concentrated in America and Europe. So we are only 17%, the small. So the average farm size per hectare says Asia is 1 point, average size is 1.0. So the highest is in the North America. So these are the statistics you can find in, but the context is that it's very important for Asia to focus on the small farms. And when you look at what is the small precision farming for the small farmers, there are many the words we talk about: precision farming, smart farming, digital farming. I think they are very closely related. In the traditional farming, as my father, we are also from the farm family in India. So at the time, I see when I was children, I used to see these animals working in the field. But nowadays it is gone all slowly because it's the labor intensive. So you need people, you need to maintain that. I think to maintain the cattle is more expensive now than maintaining the vehicle. Yeah, and then the traditional farming, we use the uniform management, and we do the experience-based farming, and then knowledge-based decision. Why we do, so it's all based on decision. But currently when we are talking about precision farming, so it is, what we look at it is more information. So if you want to manage something precision, we need information. So without information, we cannot manage the precision. And then management, make it precision management, not treat the whole district or whole village as the same management, same fertilizer, same variety. So that they may need different, so precision. Then analysis, what we got information, we need to analyze and apply. And data-driven decision when you take the decision. But we cannot ignore the traditional farming, practice only precision farming. We have to combine the knowledge, experience from the farming, and then use technology to make it more convenient, make it faster, and make it more productive, and then how to reduce the cost. So there is a decision making. So finally the farmers we need productivity and the profitability. So it may be increase the yield, or reduce the cost, or convenience. So that is the new generation of farming, which is a requirement. So this is the introduction. With the introduction, so the Thailand, why is important is the sugarcane. Yes, this is one of the major crop in Thailand. It's the commercial crop. So we are the second largest exporter after Brazil. So Thailand export nearly 75% of the sugarcane to the other countries. And we are also globally the fourth largest producer. So the sugarcane is important. And currently we have 53 sugar mills. I think I understand from the news, I think next 5 years there may be another 10 mills, maybe increase. So currently we have about 1.7 million, that is about 11 million rye. So we have. So when the production want to increase, more mills comes. So where the land going to come? It is not improving the productivity
to the, with same land, we cannot improve the productivity to match the production. So where the lands are coming from is naturally coming from the small lands. Mainly the upland rice fields. So when you look at the northeast of Thailand, it's mostly the last many years the production increased by converting the upland rice to sugarcane. This is promoted by the government policy also to reduce the rice, and so the small farms are going to increase when you increase the production of the sugarcane. So when you look at this statistics from FAO, also see in 2010 there's a jump on production from 65 million tons of cane to it increased to 90. So that is the increase in the area. But if you look at the yield, because of the increase of new area, there is an increase in slightly yield. But after this, the yield is coming almost stable. So currently the production, what I mean to say here is the production here is driven by the area, not So even it's the 2015, 16, 17, the area has increased, but the yield is same. So the main area is the main driving factor. So that is not very sustainable for long term. So we have to increase the productivity in the small farms. So that is why the importance of precision agriculture for the small farms. And the contract farming, when you took at the mid-pole, I think most of you are aware this is the largest sugar producer in Asia. So we have operations in, apart from Thailand, we have in Australia, China, and Laos, and is the 5th largest in global. In Thailand, we have 6 sugar mills. So we contract about 360,000 hectares, is about 2 million rai. So this is our contract farming. So our own farm is very, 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 very less. We have about 5,000 hectares, about 30,000 rai. The average yield is still lower compared to other major countries like Brazil, Australia, because we grow mostly on the 80% under rainfed. So very little irrigation. So that is another challenge when there is a context of climate change, how we are going to manage risk mitigation. So this is the profile of the area in mid-pole. So if you look at the less than 3 hectares, is about 18 to 20 rai. So it's about 75% is the major is in the small farms. So even though they use the machine, they adapt the machine to the needs of their area. The small farmers use the small tractor, the walking tractor. Then another is the 24 hours horsepower, 50 horsepower or 100 horsepower. It's based on the area they manage. And the lands are very small, especially in the northeast of Thailand compared to the central. So we are the 4 mills are in northeast Thailand. So it's very important to focus on the small farms. So when you look at the operations from the soil preparation to the whole cycle, so mostly they use the machines. Even the small farmers, they have small tractors. So soil preparation, planting, control of the weed, fertilizer. Fertilizers, the small farmers apply by hand, and then some the drip irrigation they do. But the harvesting still not in the machine to the significant area. I think they are promoting now to use the harvester machine. But in our own bigger farm, okay, the central region, Supanburi, this area, the Kampangpet, Nakhon Sawan, they use the harvesters, bigger farm. But still, the small farmers, they use 80% of the approximately they use by the hand harvesting. The constraint is the size of the farm. Yes, if it is the farm operation, you can buy the small tractor, you can buy any size of tractor. There is a range is available. But for harvesting, there's no big range available. Yes,
it needs some distance. When you have small farms, your operation cost is very expensive. So that's why that harvesting still mainly is harvested by the hand. So this is the scenario of the farming. So what are the opportunities? I think the first opportunity we can say that Mitr have more opportunity because the foundation is when you want to practice something, I said in the beginning, the information is more important to start into the precision farming. So we have the 2 million rye. We have been mapped about 10 years back. Still we keep updating. So each farm boundary and then the detail of the farmer, data planting, variety, whether it is irrigated or whatever the cultivation practice is, we have the data. I think we are generating a lot of data. So how to leverage use the data to make it valuable to the farmers, that is the more important. So this was the situation in the 2002 when I joined Mitr. So when they do the contract, they do like write on the paper. So this has been totally changed. Then we mapped our whole area with like this. So each farm is like a unique ID. So it's like a ID card for each field. Then we developed the WebGIS and then mobile. So now all the field officers, they go with the tablet to the field and feed all the data, and they can verify everything. Start from the planting verification and then yield estimation. Everything is totally it's a kind of IoT connecting the field to the farm. And from the field to the office, it is connected with the WebGIS, and anybody can within the organization can see what is happening. It's a near real-time update. So what is the advantage is that when we want to go for precision farming, we already have the boundary. So we feed more information like weather, soil data, then water requirement, monitoring the crop condition. So we can feed the information to the farmer. So what can happen to your field, what he should do. So even what we have done, so we have been using this information for the quick contract agreement, estimate area production, the suitable area for expansion. So we analyze, and then the crop monitoring, pest and disease. We tag all the information. It's all geotag information, and then analyze the productivity improvement. So this is currently we are using for the farmers, but we are not reached to the level of managing each farm separate management. We have not yet gone to the large extent. So that is the opportunity available to fill the gap from what is available, then how to improve the productivity. So what is the information required for the farmers to fill the gap. So that is the opportunity available for the import. And talking about the precision farming in general, so what is precision farming? We say is like managing variability. So that is how we manage variability is the precision. So how to manage variability? We have to collect the information. What is the yield? Then we know where is the crop is doing poor, where is the crop is good. Why here is the good? Why is not poor? So how to replicate this to here? So that is the gap analysis. We have to analyze the variability within the field. But this is in context of the big farm. So if it is a small farm, it's very difficult to get the yield map and this kind of information that I will talk about later. So this is in general context, what is the precision farming. And then we need to determine what are all the factors. So it can be anything. So when you say the crop is poor, we need to go to the field and identify what is the factor. So the important, once you know the factors, then 4 important pillars of precision farming is do the right thing, right time, do the right method, and do it in the right place. That's why it is the field information is required. And then you get optimize the yield, profit, resource, environmental, save the environment. So you use the less chemical. So when there is a lots of, for example, in Mitr we use the filter cake, Venus. It has a lot of potassium, so we can reduce the potassium fertilizer. So the potassium comes from. So we need to optimize the things.
So this is typically the precision farming components of the big farm. So they go with the, if you see some video of precision farming in the bigger countries, you will see that they have the computer on the tractor, so it has feed the information real time. So it involves the drones, satellites, the sensors, yield monitors, then the guidance, tractor guidance, monitoring the crop health. So collect all the data, you analysis, and do the soil mapping. This is the variable rate technology, it can be fertilizer. So these are all the typical component of the precision farming in the big farms. But can it be applied to the small farms? So that is the question. So in Mitr, actually we use the satellites, UAVs, and the GPS guidance we use in the only small farm, the larger farm of the company owned farm is about 5,000 hectares. So only we practice the GPS guidance, and also we also collaborate with the NECTEC to install some sensors to test it in our own farm. So it's all happening in the company farm. It's not yet extended to the small farm or farmers. And yield mapping not yet done. So we are also looking for the sensors which can put in the harvester machine. Can it take the yield? So that is another thing. So I think once we are in the very initial phase of the precision farming. So once we do that, we need to analyze, and then is the future. We need to have the manager should be the smart to use the information. Then the farmer need to be smart farmer, smart officer. I think this is what in the Thailand Agriculture 4.0 also talking about the smart technologies. So we are in the very beginning stage of the application of technology in the bigger farms. And can it be replicated to the bigger small farms? I think that is the big question. So it's investment high. It requires large farm to operate bigger machines, investment. So I think that one size may not fit all. So in small farms, the precision farming, it would be treated like if it is only 5 rai, 10 rai, so you need not map the whole individual pixels of each every meters. I think we can consider that one farm as a one unit, and how to manage the variability between the fields, not within the fields. I think that is my opinion. So each field or farm, group of farms as a management entity. So rather than looking at the in-field variability of the small farms. And also, it's important, it's not only the farming. So we produce, I'm not talking about much of the, in the context of sugarcane, I'm talking about context of agriculture, other produce, like rice, corn, other thing. I think the information from farm to fork, that is the more important. So we produce the farms, we give the very good information, the farmer produce, but finally, if he doesn't get the good price, so next year he will not invest on all the technologies. So the high tech, when you investment is more, and how to optimize. So bringing together, so as you say, the in the value chain, the input, fertilizers, chemicals, and the farmers do the farming, the manufacturing, then distribution, retail. This is they use in the traceability. So when you use the customer, when the farmer produce good health product, can he get some premium? So that kind of the whole, the farmer need to know where is the good price available in the market. Even India, they introduced called National Agricultural Market. So the farmer can see when he is ready to harvest, who is going to pay my good price. He can search in the internet and mobile, so that he has opportunity to get better yield, better profit. So I think we have to think of the whole value chain. So in precision farming to the small farmers, I think in my opinion, is there are two things: soft part of the precision agriculture, which is more of information used by farmers to make their decision. And the hard part of precision farming is that the big machine, the GPS guidance,
the variable rate application, that's all the high investment. But the soft part, what might be the farmer required when he has the map of his farm, so when he'll see the location, can he see what is the suitable crop for that location? It's not like general information. So when we look at his location, so can we provide the farmer's information more specific to his area, localized area? So suitable variety so that he can crop or what varieties more he can get profitable. Then we can feed the information of the nutrient mapping, so the farmer can see when I do this crop, what fertilizer I should apply, so that he can save the cost, optimizing the requirement. And then weather forecast, I think that is more important for the farmer. High resolution, so that is important. So you can make the decision whether to irrigate or not irrigate. So if you irrigate today, if tomorrow heavy rain, so he lost the water already, what he saved. So that is and then the seasonal forecasting and drought monitoring, yield prediction scenario. I think we will talk about the yield model. So what will happen to his field if it is this scenario going to happen? So he can make some decision. And then crop condition alert, the early warning of pest and disease. We also try to model the insect and disease, this one. And then any crop anomaly. So these are all the soft part of precision farming we give, providing accurate information to the small farmers. So what I mean to summarize here is, you should be location-based information. And then it should be timely. So location, timely, and then accurate information. So that will save a lot of reduce the risk for the farmer. So the information can be precisely applied to his agriculture. So location-based information should be in the simple and actionable format, so to easy understand and can take some action. So this I copied from the World Bank, the FAO. I think they call it as a e-agriculture. In this they focus mainly on the income to the farmers, improve the traceability, new opportunity of financial influence. So here they say the important is the better access to the information, extension service. I think that's more, just not give the information, we need to give this advisory service to the farmers. Better market link, so that's what I'm talking about, the better price to the farmer. When he buy to input, where is the low cost, the fertilizer, what are the different, the same brand of, if you want to buy the 10 NPK, if you buy different companies, the cost is different. So we need to optimize which brand you should buy to optimize the cost. Access to the finance. So this is the concept of the e-farming. Last year I attended one conference in the e-agriculture in FAO. So this is the framework they predict. So these are all the impact to the higher yield production and profitability, reduce the cost. So these are all the, you can see in the detail in the slide when you download. So you can see in the e-agriculture FAO, there's a lot of information. And what is the opportunities available? I think the number one is there are a lot of satellites are coming. This already that there are free satellites from Landsat, Sentinel, and then the more small satellites are coming. So there's opportunity to visit your field more often, so that the crop condition may be monitored more frequently than the previously. So in the part of remote sensing, so and then decreasing cost of drones. I think Professor he will bring more drones here for this. And then also the sensors, this cost is coming down less. And then big data, I think the technologies are available, the powerful analytics are coming. It's already available for, if you have more data, complex data, there is a way to analyze and extract the information. So that is the opportunity. And then the software, the IoT. So these are all the opportunities. I think Thailand, the GSM network is very good. Yeah, this one. And then government also promote for the vision for smart farming. So these are all the opportunities which are available. So how to take it forward? And this is another opportunities to even to the farmers. I think they are all smart farms. Even if not farmer, his family have the smart farms. It's already this graph shows that already the more than connected, the number of connected devices more than the population. So it's keep growing, the number of more connected devices. But finally,
even though there are opportunities, there are challenges. I think the interoperability, that is the how to synchronize, how to integrate the data from various sources. So one cannot create all the data. So it has to come from government, universities, and we buy something, we download, something we have. So how to integrate, and there are different format, and that is the challenge to the, that is one of the challenge, how to integrate. And for the user, it is the desirability. For the business, this is viability. So technology, feasibility, and we need the trained skills for actionable information. And then the important is the partnership among the farmers, government, and that is the final slide. So what is how to overcome the challenges? I think we have to come together. I think that all the stakeholders are here, from the government, institute, business. So I think this is the right time. This is the first seminar. We can discuss how to take it forward and then make it success. Thank you very much. Thank you, Saravanan. That's a very good opening keynote. Let me shoot a question for you. I'm wondering what is the process within Mitr itself to interact and empower the 300,000 something contract farmer. Can you expand on that? I mean, what is the vision of Mitr executive and management? The vision is that I think as I said, that without farmer, we cannot manage the raw material. So I think we take all the steps to improve their livelihood. See, can you go back to one of your slides earlier where you show different steps in the primary production cycle of the cane? How do you or Mitr team in Bangkok and also at the mill level? Yeah, is the process start from the other one. The other one where you see all of the cycle from planting down to the harvesting. This is the I wonder if you can't answer it today. It's fine, but I want to throw that question to all of us. Technology is there, but the question is how do we actually empower the management of the farm, which is the farmer? Okay. Yeah, I think that currently we provide mostly the major is the inputs, service. Okay. And then we have the field staff. We give the advisory to the farmers in case he has some problem. We have come with the insect disease, so we connect them with the research people. So they give the solution to the farmers. So it is done the case by case basis. Okay. So now even though we have the mobile application or other thing, so it is not now used by the farmers directly. I see. So that is our future. Go for the e-farming. I see. So when we have already had the farmer map, so when he put his quota ID and password, he can see his map and he can make the decision. So we have farmer. to You mean the farmer? Farmer. So that is the next we look for the vision. Okay. And then we have to provide the information to the farmer, the real time. So that is the vision. Go for the e-farming or precision farming, so digital farming. That is the way forward. All right. So we are still have the gap to reach such level. Okay. Thank you so much. Thank you. And I think we should learn something from Mitr later on. Okay. Thank you. He's going to be here with us until the end of the seminar. Thank you, Saravanan. Okay. Thank you, Ajahn. Next, let me move to Professor He. And we would hear a little bit on a different. I'll timing you. Don't worry. I'll stand up when you out of time. Yeah. ข้างหลังสไลด์ okay. You need to point over there. You need to point over there. Yeah. You want to get up there or no? Yeah. Down yes, here? good. Yeah. Okay. So good morning, ladies and gentlemen. At first, thank you very much for Professor Atachai Jiangwei invite me to here for this talking. And today I will here talk about some UAV technique for small farmer for the processing chemicals application in China. Yeah,
I will concentrate my talk in these 4 points. And then the first, the development of small UAV, you know, in the worldwide is very fast and increasing very strong in past 10 years. Why the UAV today is very common to use in China for small farming? Because, you know, UAV normally they don't need any fixed airport, can set up and take off anyway, yeah, with small place in the small fields. And then UAV, it costs today, the cost is also very low. When you compare with 10 years ago or 5 years ago, you can compare the price, but the price is really very decreasing, very deep. So you can buy the DJI, for example, in this shop, yeah, for P3, P4, but you can see the price. And then the benefit for UAV for chemical application, not only this, because today in China, almost like in Japan, in the former 10 years. In the former 10 years, in China, we have good enough laborers in the farm. But today, our young generation, they move from the countryside to the city to find a job. Nobody working in the small fields. That's the reason. Then, compare with the working efficiency per day, one human with a collapse sprayer spray the chemical in the fields. So one person, one day for 8 hours, it can spray almost 1 hectare or maximum 2 hectares. But when you use UAV, the work efficiency is very high. 10 minutes, 1 hectare. So that means 1 second or 1 minute, 1 move. 1 hectare is 50 move in China, in Chinese area of fields. So UAV today, they have many such also different benefits. Then in this case, in China today, it's quite very common to use. But UAV, where we use it? For the bigger fields? No. But when we look at southern part of China, for the paddy fields, it's quite similar as in India or in Japan. So this is reason, the first reason we use it, the UAV and technology for the small rice fields. But when you look at northeast China, they have a huge area and a big, very bleeding fields. But then when you use the small UAV, not possible. Because normally the small UAV, the tank for chemical, not more than 30 liters. Then we have the huge area for the rice, but the working efficiency is very low. When you fly from this point to other side of fields, then empty a small UAV tank. Then you have oven and the filling for the fuel and also for the change the battery and also fuel the chemical. Then this means the small UAV is not possible for in the big fields. But when you look small rice fields, then it is very good for use. And also very easy today with our high technology for the country units. Yeah? So in this case, the rice fields is quite common, and also the Thailand. Yeah, in the Thailand, from Himalaya area, from Yunnan province, our labor province from China, from Thailand, Yunnan province, the Thailand. In Thailand, from bottom to the top of mountain, our farmer, they have small rice fields. Then it is also very good use in this Thailand. And then for some high stocks, sugarcane, just a moment, our colleagues, they talk about the sugarcane in Thailand. And we have also in China. Because normally the tractor, not possible in the after season, go to inside for sprayer. And also the wetlands and highlands. So this is also another reason we have the good chance to use the UAV today. Then we look how about the development of UAV.
not only in China, but in all Asia. In 2012 to 2013, we have the international project between Japan, Korea, and China. Then we are in these 2 years. This is a Ministry of Agriculture cooperation project. We have changed the idea how develop the technique in the future for small farmer to use the UFE, and we have changed the idea how to use, how to train our farmer in the far away from the city. You know, in the village, normally today the young generation move to the city, but we have only the old generation working in the farm site, farm site. So in this case, we have this international workshop to change the idea, change the experience for the training farmer, and also we are set up the sulfur company. This means in the village today is only the old generation. Then in this village, we are organized the sulfur company. Yeah, in the all year. For example, we can use the UFE not only for the rice fields, but also we can use it for the vegetable and the orchard tree for the chemicals application. So this is a very good project. Run in between 2012 and 2030, we have finished today. And then here, in 30 years ago, in Japan, they have really very good developed the UFE. That is today the modern version from the Yamaha. In Japan, almost 50% rice fields will be used this kind of UFE today. For the whole Japan, from the top to southern parts, almost every village they have such of a small UFE. That's the fourth generation, R50, but this one is only 5 liters of tank. But when we look this new one, they have already the 2 tanks from both sides. One is 80 liters. So total tank size is 16 liters. That's quite the same volume of knapsack sprayer. So in Japan, they use low volume. That means one takeoff, one move. For one, yeah. So that's quite good. For it is maybe 1 minute 2 times per sprayer in the whole fields. Yeah, today, this is a very new model, 3880. But when we are compared price today, why in China developed more fast than in Japan for the UFE? For my personal opinion, I think that because of price. Because in Japan, the only Yamaha company, they produce such as a UFE for the farmer, for the chemical application. But in China, we have more and more different company produce a different type of UFE. Then the price, this decreasing very, very fast. So this is Japan, the Yamaha UFE. Before 30 years ago, they started to develop this kind of Yamaha, but you can see they use the normally flat fan nozzle for the chemical application, and then the aircraft life is more than almost 10 years, and then the costs for the price. Here you can see it's more and more expensive than in China, but you see the salary in Japan is also more high than in Japan and also than in China and in Thailand.
And the working efficiency, so normally the Yamaha, they fly high between 2 and 4 meters. So they, for the use, for the control units, they have 3 types. One is backhand, the remote control, but they have also half remote control units. Then they have the full automatically control units. Normally, but when you look how many different these 3 kinds of control units, remote by human is 90%. Then I asked my colleagues in Japan, why so many human control units? Because they said there's small farmers. When we have the big fields, then we use automatically control units or full control units. This is one reason. Then, when you look in China, so in past 10 years, there's really very good development in China for different UAV. We have the oil engine. This is quite different oil engine. The small one can take 10 liter, 5 liter, 5 liter, 10 liter, and the maximum today we have 100 liters. But for the big farm station in northeast of China, yeah, for farmer station, not for small farmer. But then we have also different battery drive, different. We have from 5 liters, also 10 liters, and then here's 20 liters. Today, the more common tank size is from 10 to 20, because this is good for the battery drive, for the oil engine power, and so on. Until today, in all China, we have almost UAV type more than almost 180 types for the all China. Yeah? Then we have more than 30 manufacturers in the whole China produced quite different. DJI, they produce today also the chemical application UAVs in China. This is my first design in 2010. And this is also multi drones I developed in 2009. What's the reason? Yes, I think. Yeah, now I go back. No chance to go. Oh, yeah. Yes. Back. Yeah, here. This is our first developed from our institute for me. This is Marty, and then the single rows. And then this is our test in the different fields for the, not only for the rice, but also the wind weight and some coin. So we have the Marty wings, we have the Marty drone, and then we have 6 wings, 8 wings, 12 and 18, and the maximum today we have 24 wings for the more than 30 liters of the tank for the chemical. And then here you can see what is really application for the UAV, for the marathon in the wind with fields. Then we are here, we are test how is space was and how high we fly and get the even distribution in the canopy. And then here is our education directly in the village for the farmer. And then in China, our government, they put also a lot of support, finance and project for our development. This is our first oil drive engineer UAV in China for 20 liters. And then we have also the country units. But today in China, some people, they have put enough money. Yeah? He said, okay, by human power to drive, yeah, for the country units, it's quite complicated.
And I'm very nervous when I use the UAV fly from here and come back and so on, get the route, yeah. So that's a very, very strong label for me. So I need also the full automatically one-time button fly home back. It's good enough. But today we use the basis station of RTK. Then we are put at first we are measure the whole application area. Then the control units can directly calculate his route for the application. So this reason we have tested in our campus. This is control units in the campus, and then the UAV can set up, take off, do sprayer and home back automatically without any human labor for the application. And then in that year, we have so many different UAV. Which one is better? Which price is good, fit for our farmer, and also concerning the expensive technology. Then the government gave us one project to measure, to test different type of UAV. Now today we have finished almost all type of UAV in China in the market for the chemical application. And then the government evaluation also for different type. Yeah, here is for rice fields. And then here you can see how high where these kinds of UAV fly, how fast for the application speed. So we should conform, and then we put it in the website, and then our farmer look at the website which kind of UAV is fit for my fields for the chemical application today in the agriculture ministry website. And then here we are not only the application parameters in the website, we should also give them what is different chemical, the biological pesticide used in the field for which insect and so on. And then we are put the data directly also in the website, then our farmer can get it directly from the top of canopy, mid of canopy, and below of canopy. Yeah. Then this is very good for our farmer. And then we have here also some different type of test results to show the farmer from different company in different season. Yeah, then our farmer can also directly get the information. Here we show you how to test the even distribution that cannot be from the chemical application, because here we use the low volume on the ULV. It's 1 mole. It's not more than 2 liters. Yeah, but before we used 60 liters for one mole, but today we used 2 liters for 1 mole. We should get very good even distribution, and we should conform the fly routes, get the spray swirl. So this we use this RTK to automatically calculate the fly routes. And then we use also the data from the climate. Today, how fast is the wind speed in the air? Then when the wind speed is high, then we fly a little bit low. When the wind speed is low, then we fly a little bit high. Then get more right spray source and so on. So here we are testing also in the different rainy situation in the fields, not in the door, but we should do it in the outside. We use the petri and also water-sensitive paper. For the chemical application, there is quite a very common use methods to get the even distribution and so on. But for the rice fields, you see so many water in the morning before the 10 o'clock. Then the water-sensitive paper get very fast to water. Then you can not see good distribution in the paper. But when you use the petri, put it, set up your uniform of experiments in the canopy, then it costs many money and also many time to analyze how it's about your results. Then here we are developing the new
camera. Because when we are training our farmer and show our farmer, small farmer, how about our UFE application results? But normally the farmer use the high volume, rushing, and then see, oh, that's good. You see the water come down, the drop off. But when they use very low volume, the farmer don't see any droplets on the leaves. They said, oh, not good. But I developed one camera photo methods. After the application, you can see the leaves, but don't damage that. Then I take the photo directly here to show the farmer how is the even distribution, how big is droplets, and so on. Oh, the farmer say, okay, that's good. Then, but that's only for leaves. And the farmer should see how about the whole area. Then we developed another camera to get the pictures. Then you can see this is our water-sensitive paper. This is canopy. Then the whole area. How about the even and position application results? The farmer believes that, okay, I use it, I pay you for your money. Otherwise, no chance. Yeah. So this is we developed the evaluation methods and for the directly show the farmer how to use, how to evaluate your good quality of chemical application in the canopy. Then, from the ISO, I'm also the member from ISO for the chemical application. But today, we have the standard for the international standard for the very huge aircraft by pilot. But we have today no ISO standard for UAV. In this case, in 2015 to today, we have the international project. We should to see when we spread out the amount of chemical, how many deposit in the canopy, how many drift in the air. The morning I discussed with one professor from Chiang Mai University. He's really chemistry. He said, oh, damaged the soil and the water and also air. So we analyze how many deposit in this canopy and how many drift, how far the drift when we are use the chemical. So this we are developed one standard experiment. We are keep the 10 hectares of our wind weight. Then we are tested quite a very common type of UFE with oil engine, muddy winds with battery, and also his one from our institute. Then we use this 5 meter, 5 meter, and 5 meter, and 5 meter frame. We say this 5 meter standard test. We have put the character of droplets in this frame from this side, and also this side. And here is half a meter higher than the ground. Then the aircraft, the UAV fly from this point. Then we get how many in the top, how many in this side, how many in this side, how many in this side, and how many deposit in the canopy. Then we use also some collector harvester from outside for treatment in the air, also from the ground. Then we analyze how many percent in the air of the that is drift, how many deposit in the canopy in the whole fields, and how many far away from different droplets. So we use, because you know, the wind speed changes very fast. And then you should know how impact or effect from wind speed for the deposition. And then when just a moment before I talk about when the wind speed is far, then we come down, and the wind speed slowly, then we go up. So we use two types of global position system. One is GPS, you know, from American, and another one is Beidou, the Chinese global position system. We have this GPS in here, but we have this is a Beidou system. We are conforming, you have the really fly high, really fly speed, and so on. Then we get the really position chemicals application in your fields.
So this is our setup for different GBS system. Then this is the outlook of our diagram of the field and also the test for our all experiments. Yeah, here is the frame in the real time. And then this, because we have the cooperation from American, from European, and also Thailand. But sorry, you have not joined this, but hopefully next year you can join this project. So every time we should take off and put the character again, and take the samples again, and so on. Then this is fly from the UAV. Then we get the samples from the top, mid of bottom in the canopy. Then some data directly for the amount, how many deposition, how many drift, and so on. Yeah, this is also for the spatial spare deposition distribution compare with different nozzle. And then we are here compare fly high and direction deposition from our experiment. Here is deposition, the wind weight. We are testing not only for the rice, but also wind weight and also the maize in the summer. And we have also some tests for the orchards. But today here, I would like to say the successful, good results for the chemical application with UFE is for crops. For the orchards, not so easy, not so easy. But for the vegetable, it's okay. Yeah? You should, for the crops, you can use the volume not more than 2 liters per mole. But when you use for the vegetable, you should compare with Japan. Normally from Japan, I agree that the volume of chemical dosage is from 2 to 5 liters per mole. That's for vegetable. This is quite good, useful. But for the orchards today, for tea trees, we should look how about the application parameters for that. We should test. Yeah, this is a drift in downward of winter. So that's all today. The ideal application technology for small UAV in China, we are saying the tank is not more than 30 liters. When you have large and big tanks, then you have more power, and the more big your aircraft of UAV, and then cost many money. But we use it, it's only in the beginning I talk about that UAV is really very good developed before 30 years in Japan. This is very, very good for our small farmer. For big areas, the working efficiency not good enough. We should use the big aircraft with pilot. Yeah? And then the fly high, flight time, take off one time. We should fill the fuel and also change the battery. But today, normally the maximum flight time is 15 minutes or 20 minutes. That's not good enough. We should develop it. But we should develop battery and also oil engine. And then working high from in China, I would like to say, on the mountain area, not more than 2 meters. Then when you fly high, then get more and more drift. Normally the fly highs, then more than 2 meters, then get 40% drift far away from your application fields. And we have many, many challenges. Today, from different area, you should find which kinds of UFE fit for your area because of the normally air conditions. And also chemical formulation. Before we use large and big volume, but today we use no volume and the ULV. We get more and more small droplets. And in the high temperature, you see, yeah, the evaporation and also treatment. So we should develop the spatial formulation for that.
So today morning, yesterday evening, I discussed one chemistry from Chiang Mai University. This is the next step. We should develop that. And technology, of course, we should, right, working for that. So this is my special thanks also for my team. In the part-time, we have the cooperation together. And thank you for your attention. Thank you. Thank you. Just one small question. You show us the Yamaha 3880. Yeah. It was something like 3 million yen. Yeah? Yes. It's very expensive. What is this equivalent model that you're developing in China? Cost of equivalent model with the Yamaha. Do you have such model in China yet? Yes, we have. What is the cost? It costs almost half price. Half price. Compared with the Yamaha 3880. Okay. I would probably ask a little bit more on how do you engage with the local farmer? I mean, how would you interact, or is still in the research mode, or can you expand on that a Yes. little bit? Today in China, our government from the Ministry of Agriculture, before that 20 years ago, Yes. the Ministry of Agriculture, they had organized the sulfur company in the lineage. But during that time, before 10 years or 20 years, that's not for UAV use, only for the chemical application, for chemicals. Because in China, the farmer cannot directly buy the pesticide in the market. He should go to special shop to buy. Then our government, before 20 years ago or 10 years ago, organized almost all China, some specially sulfur company to sell the pesticide and so on, and also educate and training our farmer. So we are come together with our UFE for those of sulfur company, and also invite some institute person from the province and also the county. Yeah, then come together. Then when the farmer use different chemical, I talk about, yeah, I can do the best application method for you. You agree or not? Then we come together. I see. Yeah. I should visit you. Yes. We should visit You're warmly and learn welcome. Yeah, okay. Thank you so much, Professor Yi. Thank you. Our last speaker, Igor, come. Good. We're going to switch gear a little bit into research. How do we invest in research? Maybe this one. Okay, it is an honor to be invited by Professor Adachai. We just spent 6 days together in the Northeast with a very young group of scientists working for different ministries, talk a little bit about modeling. So today I also introduce you a little bit to the concept of modeling as well, but I first want to give you a little bit of my background. If I can get this to work. Okay, I'm originally from the Netherlands. My accent is mixed Dutch, American. I know many of you in the crowd are a little bit challenged by English, so I'll try to speak slow if I can, and maybe also use my slides. So I was brought up in the greenhouse industry. My parents had 1 hectare of greenhouses where they raised vegetables. Vegetables, flowers in greenhouse production is normally very close to maybe not precision agriculture, but precision management. My father was very conservative. He wouldn't invest in technologies. He wanted to look at his neighbors, and then he went on, maybe moved on with his own technologies. I went to Wageningen University, where I was introduced a little bit to computer modeling, looking at mathematics and agriculture and combining those together. Then I went to the US, worked on my PhD, spent some time at the University of Florida as a postdoc, spent a significant amount of time at the University of Georgia, at Washington State University, and I'm currently back in the US, in the University of Florida. So some of my experience related to precision agriculture are related to working with sensing and especially looking at weather conditions
trying to provide that information to farmers, trying to understand how they make decisions and what they do use with that information. And a lot of that was an eye-opener. So I established a network of automated weather stations in Georgia, a network of 75 stations when I left, Campbell Scientific Stations, you see a picture on the screen. I moved to Washington State University and I managed a network of 175 automated weather stations collecting data every second, providing the information back to the farmers through the internet every 15 minutes. Very interesting, very challenging. So precision agriculture. There's a lot of hype, has been existent for a while. I like to use Wikipedia in some cases for my definitions. And the previous speakers already introduced precision agriculture a little bit, gave a very nice introduction. Here's a little bit of a different perspective, looking at farming management concept based on observing, measuring, and responding to inter- and intra-field variability. And then secondly, looking at decision support with respect to managing, optimizing returns. Basically, a farmer has to make a living anywhere in the globe. If a farmer doesn't make a living, if he can't feed his family, then he has to close shop at the end. And in this particular case, which surprised me in Wikipedia, they do talk about decision support system, which links very well with what I want to present in my presentation. And maybe this is the future of precision management. What we're really after is make each individual plant happy, within quotes, that he's not exposed to stress, either water or nutrient, and provides basically high yield and high quality yield. Now, I stole this particular picture from one of my graduate students, or a graduate student who visited me from Brazil, but I thought this picture was very relevant. This is ultimately what we're after. We're looking at spatial variability, temporal variability, trying to maximize the returns. So, US large farms was already introduced by the first speaker. Precision agriculture, a lot of hype, a lot of technology. I participated in this expo 2 years ago, and the same expo was just held a couple of weeks ago. And these are the keywords we see in the US with respect to precision farming, precision management. Looking at robotics, drones. In fact, the previous presentation talked about drones. Remote sensing, mobile applications, spray application technology. Again, the previous speaker spoke about that. Precision ranching. So these are currently the keywords in the agriculture industry related to precision management. And this is what some of these pictures look like. In fact, the one on the left top is the state-of-the-art in the US as well. The Yamaha drone, also being used very aggressively. We're looking at autonomous tractors going out into the field, doing management, large-scale farms. We're looking at robotics for automatic harvesting. We're looking also at precision irrigation management as well, which is also a huge challenge we see here on the right. But also like to put this slide up right here. Sometimes we researchers give the impression that farmers are dumb and that we know it better than farming. I feel that over the past history, many years, farmers always are out there to basically optimize their returns. They are conducting precision management, but technology has rapidly moved, especially recently, and we're trying to have farmers benefit from those technologies. But even currently still, there are some challenges. So I'll give you two examples from when I was still in Washington State University. Pacific Northwest. It's the left top corner in the US, very dry, don't think Seattle, but think on the other side of the mountains. High solar radiation, low amount of solar radiation, produce a lot of potatoes, export a lot of potatoes. And if you go to McDonald's, a lot of the French fries come from this area. Potatoes have to have a standard size, standard quality, otherwise you can't make French fries out of it.
So it's an opportunity for technology and precision farming, question mark, because it is a high production crop. So what you're looking at here are what we call center pivots in the United States. This is how agriculture is being done in dry areas. They have irrigation system going around in large circles which span about 1,000 meters. This is how the potatoes are being grown, as well as other vegetable crops in the US. Now the numbers here in this particular picture represent a weather station with temperature in Fahrenheit rather than in standard units. That's how we operate. This particular farming operation, called 100 Circles, very well known, very large farm, has one of the automated weather stations from my network, which I was managing when I was at Washington State University, right smack in the middle, providing them with, at no cost, continuous weather data. So we, together with an irrigation engineer, developed, you see here on the right, a smart app for irrigation scheduling. Fairly simple. Mobile app, download the weather data to basically control the irrigation system shown here at the center as one of the examples, using a weather station here on the left. So I visited this farm before I left the state of Washington. So I asked them, are you using smart technologies for irrigation management? The answer was no. They have an agronomist in a pickup driving around the farm, stepping out of the truck, feeling the dirt, or looking at the potato plants to decide when to irrigate. All the technologies are there, but they're not applying it. First of all, they don't trust the technologies, and secondly, they're not willing to invest in it because at the end of the day, they're not making enough money. So, no precision management, no precision agriculture. Everything is there, large company, they're not using it, surprisingly. Example number 2, cherries. Very important crop in the US, particular market. Fresh market, again, has to be high quality. American consumers are very picky. They want fruit which is not damaged. Same area where this is being grown. In addition to irrigation and pruning, they're also concerned about frost protection. And they're concerned about rain when the cherries have to be picked. Because when it rains, when a raindrop falls on a ripe cherry, the cherry bursts. Consumer in the US doesn't want to buy those cherries. So what do? They bring in large helicopters. Maybe the UAVs are our next solution, but they bring in large helicopters to dry the crop. I wouldn't believe it when I saw it, but it truly happened. I'd never seen this before. And it pays. High cash crop. Otherwise, they will lose the crop. So this particular farmer contacted me and said, I want to have an alert system using the automated weather data, and he wanted to know how much rainfall fell from 5 o'clock at night to 5 o'clock in the morning. Very simple, from a weather station, and he wanted a text message. I said, okay, we can develop this alert. This is precision management. Different way we're looking at it, but it's precision management. So, my being smart, I like models, and we normally talk about degree days to see how quickly a crop grows. So I said, okay, Mr. Farmer, are you interested in some additional models? Are you interested in maybe a degree day model? He said, no. All I want is a rainfall alert during 2 weeks of the season, and then I'm done. So there we have, again, a very fancy network of automated weather station measuring everything. This is all he wanted. So really, again, I wouldn't say I failed, but again, I'm learning. Very challenging when you're working directly with farmers and with technology. So it comes back to the bottom line. We can develop technologies as a scientist, as a researcher, but we really need to understand how farmers make decisions and what information they need. It's a true challenge. And this is a picture when I was still at the University of Georgia.
where we were working with an anthropologist and a sociologist who went out and talked to the farmers and interviewed them to see how they made decisions. Really surprising. So, I have to go back to the basics. So, what is agriculture? Again, even in Thailand, we talk about food, we look at human consumption, but we not only talk about crops, but you also have livestock. Fruits here, I've understood, are very important. Vegetables, if we go outside, I mean, they're very lovely vegetables. So everything is part of the agricultural system. But it's more than food. When I look at the boxes in the back, there are no vegetarian boxes. I'm a vegetarian. So you guys eat a lot of meat. In order to feed your animals, you need feed. And I've been told, actually, you import a lot of feed from the US. And in the US, soybean and maize production is not for human consumption, it's for feed. It's in fact much larger than the food production. Very important. Again, it's all part of agriculture. Fiber, clothing, very important. Fuel. I'm sure the sugarcane people are into biofuel, but across the globe, the example was given of Brazil, sugarcane is even more important for energy than other crops. So again, very important in agriculture. And flowers. Again, we need to be happy. Forestry within quotes, and then currently the developments in bioplastic and pharmaceuticals. So truly, when we talk about agriculture, precision management, these are all part of the same story and need to be aware of it. So it's not just rice, it's not just wheat, this is everything in there. And we need to look for opportunities where we can manage these crops. My pointer is not moving. There we go. So really, what is agriculture? Oops. Sorry. I'm struggling with my technology here. So agriculture really is a complex system. We sometimes think it is easy, but we deal with factors we call biotic factors and abiotic factors. Now, the abiotic factors, sometimes defined as non-living, first of all deal with the weather conditions, extremely important. Soil properties, water nutrients, already some of that in the early presentation as well. And then we have to deal with crop management, some of the actions a farmer can take with respect to variety selection, maybe not necessarily crop selection, planting date and spacing, and as well as the inputs. Again, in the previous presentation, lots of discussion with respect to inputs and chemical applications. I would put, again, this challenge on my slide. There might be people in the room who disagree, but weather is really one of the most important conditions of agriculture. We can breed for drought-resistant crops, heat-resistant crop, high-yielding. Ultimately, if we don't have the proper weather conditions, we cannot grow that crop. We might look at soil conditions, but again, if the weather conditions are not proper, then the soil conditions have become irrelevant. So weather is extremely important in the agricultural system. We also have to deal, of course, then with the biotic factors, pests and diseases, weeds, and soil fauna. And again, the previous presentation gave a very nice overview on how we deal with pests and diseases and the appropriate spray applications. But last but not least, really, is the socioeconomic factors. I show you some examples of the US already, but really it's not just about yield. The bottom line, again, is about the prices, the cost of production, as well as the price the farmer will receive on the market and how much money he's going to make. We have to deal with policies, sometimes can be very controversial if there's government support, also cultural settings as well. We need to be very careful and not tell a farmer in some case that he has to change his crop because he might have a history of a particular crop. And then the last but not least, and again I showed you some examples as well, as the human decision making. Very challenging. We researchers think we know what should be done, but the bottom line is in many cases we don't know what's happening. So we in many cases also cannot push technology to the farmer. We really need to listen very carefully to these farmers and make sure that we understand the problems. And then the environmental constraints, extremely important as well.
So what I want to get to really is the management part. Because what we're dealing with a farming system, precision management, how much truly can we manage? And the bottom line is, unless we grow crops in a greenhouse, and that was my background, we cannot manage the weather conditions. So we have to deal with the weather conditions, and they become our major constraint and become also our challenging constraint as well. And this is what happened in the region where we had our workshop just a couple of weeks ago. Imagine a farmer has invested in high-end technology. His rice fields are flooded. And what I've been told, a lot of those areas were lost completely, and they will now receive a subsidy from the government. This is something we absolutely cannot control. But we have to deal with if we are a farmer, because he ultimately relies on the income of his products with that system. So we really need to try to get a better handle on understanding this system. And this is where I'm coming from with my crop modeling approach and system analysis. Traditionally, we do trial and error. In fact, even in the previous presentation, I had to convince the farmer that things were working properly with trial and error at a slightly different scale. But I really feel that there are opportunities also to look at a system with respect to computer models. And the computer models can be fairly scientific, but of course also based on data learning as well. Really what we want to do is first of all understand the biophysical system. Forget the human component, but understand the biophysical system. We want to be able to predict that system to the best of our knowledge. And one of the previous presentations talked a little bit about weather prediction, yield forecasting. But ultimately, what we also want to get to with respect to the farmer is control and manage and provide tools for him so he can make better decisions. And really what we're after is options for what we call adaptive management and risk reduction. Now, a farmer cannot prepare for a flood. That's impossible. But he can prepare for other type of weather conditions. And again, these models there become very useful to help invest in technology up front. So with these models, we're really looking at a representation of a real-world system. Some of you might have seen the slide before. But again, agriculture is very complex. In the past, agriculture has been fairly conservative, although we do see the UAVs and the precision management as well. But if you look at the scientific research, modeling only has recently developed during the last 25 or 40 years. But if you look at other disciplines, models are much more common. All the airplanes we fly in have been designed by models, and then surprisingly they take off and fly. We don't have any mathematical models yet which can completely predict crop growth of a rice plant, of a wheat plant, because it is so complex. So in a sense, developing a model for an airplane is simpler than developing models for agriculture. The other thing we are challenged with in agriculture is that we all work in different disciplines. And we have a tendency, especially those of us in the research community, to stay in our silos. We're rewarded by writing papers, and that's how we get promoted. But really, if we want to truly address the agricultural system as a whole, we need to combine the different science components within agriculture as well, looking at soil physics, looking at plant breeding, chemistry, etc. And again, with these models, we feel we can look at some of these issues. And at the end, what we're after is G by E by M, many of you are familiar with. Looking at genetics, looking at environment, and we're looking at management. And again, we can do that with some of these crop models as well. What we're looking at is inputs, and the crop model here in the center could be any type of model. Could be a statistical model, could be machine learning, could be also the more physiological-based models Adachai and I work on. We're looking at daily weather data as an input. We're looking at soil characteristics as an input. We're looking at genetics. We're looking at management. And then what we're trying to predict is what we call development, how quickly plants develop over time, and growth. And ultimately, we're trying to get to yield.
But we're not only trying to get to yield, we also want to look at the economics, we look at environmental impact, and we also want to look at income as well and resource use. So all that is very important and we can deal with in these models. But at the same time, we can use these models a little bit for research understanding in addition to looking at problem solving. So we can develop a very statistical model as an example, and many of us are very familiar with that. We can look at hypotheses, and we can find out that our model doesn't work very well, and then improve it based on new data collection. Or we can look at complex models. But you can also use those same models to look at control and management. So again, we take some of these models, provide them to growers in a way that they understand it, and help them make decisions. So they can have dual roles with respect to research improvement, but also control and management as well. But again, looking at the complexity of the system, we're starting off with what we call potential production. So we take a piece of land, given that the weather conditions are optimum with respect to temperature, radiation, no drought stress, no nutrient stress, no stresses by pests or diseases. This is what we call potential production. In many cases, this is what we're after when we look at agriculture. But in many cases, our production system is limited by water, by fertilizer, as well as by other components in the system. And I'm not sure if you picked it up, but the first presenter had the same slide as well, but in the micro format. But we're going from potential production all the way to actual production. And this is what we're working at with smallholder farmers. They're constrained by nutrients, they're constrained by water, and they're constrained by pests and diseases. So this is the system we need to work with, but at the end, we still have options to run these models, even if they're not perfect. So if we take some of these inputs we have available for a particular location, we assume that the models work properly, what we call model evaluation, then we can conduct what we call what-if type experiments with these computer systems. And at the end, evaluate alternate management options. So we can compare one management versus another management and provide that information to the stakeholder and say, maybe if you change your planting date, maybe if you go from a short season to a long season variety, you might avoid a drought. But at the end, it's the farmer who has to make the decision, not us. So you might ask then, how well do these models perform? And unfortunately, although Professor Arthur has worked extensively with the models here in Thailand, I don't have any data for you to present that they actually work, but it's an example for the state of Georgia with soybeans. Now what you see here on the left is data which were collected in field trials where we averaged the maximum temperature and plotted that against the yield shown on the y-axis. So in general, what you see is a decrease in yield and the maximum temperature increases for the observed data. If you take that same information and put it into our model, this is what we see on the right. So our models are able to capture the temperature very accurately and also show this decrease trend as a function of temperature for this particular experiment. We can do the same for rain. Take the same trials, we calculate the average total rainfall received during the season, multiply that by the duration, get rainfall per day, and we can see for this location that if rainfall is less than 2 millimeters per day, we have no yield. If we go above maybe 3.5 millimeters per day, we cannot increase yield. And this again is generally known in the physiological literature. This is what our model does. So we see a very similar response to the data. So we feel that our models are fairly accurate in responding to local weather conditions. We can then use this model also to look a little bit at precision agriculture. So what you see here is 2 years of experiment comparing the different yield levels within a field, ranging from about 6 tons per hectare to about 12 tons per hectare. And on the x-axis we simulated, on the y-axis we have observed.
we can see again that the model does a fairly accurate job in even this range of yield levels from 6 tons to 12 tons. So in general, we feel our models work fairly well. So then we think that we can use these models to look at some of these decisions. And across the globe, farmers should be facing these same type of questions. Did I plant the right crop? Now, if you're a rice farmer, you probably don't have too many choices with respect to growing a different crop. But you have a choice to grow a different variety. You might have a choice to change your planting date. You have a choice to change your fertilizer applications. You have a choice with respect to pests and diseases. So smallholder farmers, largeholder farmers, the bottom line, these are the questions we have to deal with. So again, can we then use the model to come up with some solutions? Now what you see here is a very colorful graph. Again, happens to be maize, again for the state of Georgia. What we have in the US, in this particular part of the US, we got the ENSO effect, El Nino, La Nina, climate variability. It varies from season to season. It can be predicted, but the conditions are different when we have an El Nino versus a La Nina. So using the model, long-term weather data, we can optimize for planting date, fertilizer application, and profits, and then come up with a range here with an optimum solution for this particular environment. And again, we present this to the farmer, and he makes ultimately the decision on what he wants to do. But again, we're not only looking at the inputs and the planting date, but the bottom line is we're looking at the profits. Am I running out of time, sir? Obviously. But go ahead. Okay. I'm getting to the end, I think, somewhere. A different perspective. Apples, very important when I was in the state of Washington. And for those of you, do you grow apples in Thailand? Bad question. Do you grow apples? No? A little bit in the hills. Anyhow. A little bit, yeah. For those of you familiar with apple trees, they produce a lot of blooms. A lot of blooms. So of all the blooms set fruit, you get itty-bitty fruits. So what they do in the US is they actually apply chemicals to kill the fruits. Sounds crazy, but that's what they do because they're trying to grow for a uniform size. But now the blooms don't all bloom at the same time. So when I started in Washington, they wanted us to develop a model to predict the length of the pollen tube inside an apple bloom. I thought they were crazy, but this was a request from the growers. We developed it, and we developed a web interface which looks a little bit like here, shown here on the left, where you can see the increases in the pollen tube right here, and at this particular level, a farmer needs to make a decision to go out into the field and apply the chemical. And these pollen tubes grow very rapidly. So they have to go out into the field every couple of days. We linked in a weather forecast. In fact, we linked in the war forecast into the system to provide farmers ahead of time a warning, maybe 24 hours out when they should go out on schedule. So this is another way of using a model upon request from the growers to make a decision. So I'm getting to the answer. There's still huge challenges of looking at what we call adoption of these technologies. In fact, Adachai asked a question to the previous speaker as well. Is he talking to the growers and are they actually accepting this technology? And that is a huge challenge. We researchers have a tendency to develop new technologies in our own domain, but don't really talk to farmers. But if we truly want to do a good job, we need to think about education. We also need to think a little bit about access to these new technologies. Although we think that smartphones are available everywhere, and I think they're available here in Thailand, but if we go to other developing countries, there might be areas where we don't have this coverage. So if we think we're going to develop something on a smartphone, but a farmer doesn't have a smartphone or doesn't have cell towers there, then it's a useless technology. And you can look at ease of implementation.
Again, some of these technologies are very fancy, but again, if you work with smallholder farmers, that might be very challenging. You need to look at maintenance and reliability. There's a lot of hype about weather stations and sensors, and a lot of people developing new weather stations. It's easy to install a weather station. Maintenance of a weather station is a challenge and a headache, and is very expensive. We think it is easy to measure temperature. We think it's easy to measure rainfall, until we find out that some of debris fell in our rain gauge, and we report it hasn't rained for 2 weeks, while actually it rained every day. It's a huge challenge. If we automate this whole system, we provided information to the grower, and he builds on those decisions as well, and he makes a false decision. He applies the technology or applies a spray while he shouldn't have applied a spray. There's a huge cost involved. So we need to be aware of those issues. The cost versus benefits, also very important as well. These technologies are expensive in many cases. As you showed in Aditai's presentation, your farms are extremely small. So you need to come up with technologies that are reliable, but also beneficial to the farmers as well. And if he's going to invest in that technology, the bottom line is that he has to make more money. Because if he doesn't make more money, then maybe he should go back to his traditional farming practices. Gender issues as well. Wasn't really addressed very much, but a lot of female farmers. So how do we bring them into the picture? Government support and subsidies. We can do a lot of subsidies, but at the end, the technology has to be self-sustaining as well. So a huge challenge. So if we look at PA technologies, precision agriculture, I recommend that the farmer is included from the start in these discussions. We also work with private industry, and in the US, the private industry is way ahead from the university and research institutes, developing very rapidly. We scientists can't even keep up with them because we don't have the money to invest in it. So we need to rely on the industry, but in many cases, the industry will go only so far, then we have to go back to extension services to bring the information back to the farmer. But they have to be involved from the beginning in a discussion, not at the end, we have this toy, and now please invest in this toy. It's very challenging if you go that route. So my last 2 slides, sir. So I really would like to put on precision agriculture as precision management, maybe especially in your smallholder farmers if you look at rice-based systems in Thailand or anywhere across the globe. I want to go back with the questions, how do farmers make decisions? That's the bottom line. When are these decisions being made? Then what type of tools, technologies, sensors can we provide the farmers to help them make those decisions? If we're looking at providing them with information, this information has to be timely. If we're providing with a yield forecast at the end of the season, it's a little bit too late. So this is also very important. Is the information reliable? Again, if you provide a farmer with false information, either what we call false positives or false negatives, again, quickly they will not work with us researchers anymore. Now, are these decisions sustainable? First of all, economically, very important. Smallholder farmers do have to make a living. So that's the discussion we need to have from the start, not at the end. The technologies are very expensive. Also the environmental impact, very important, and also looking at the cultural systems as well. So we need to be aware of how farmers operate and keep and be very cognizant of that. So having said that, is this the future farm? Talk a lot about cloud technology, and probably yes. UAVs, everything can be automated. But there's a cost involved with it as well. But probably this is the future of agriculture, but very slow. But we'll get there if we work together as a group and if we understand the needs of the farmers and keep the farmers part of our discussion. So, with that, I appreciate you listening to my presentation right through your lunch break. Yep. And I'll be glad to answer any questions you might have. Thank you. Thank you. Since you were in both system, Dutch and also the US, for what,
quite some time. Could you expand a little bit of how you engage with the grower, farmer, for example, and how do they actually co-develop or co-engage with you using your technology on their farm? I mean, most of our experience has been with models and decision support systems. When I was in the state of Washington, I actually had growers walk into my office and tell me what they wanted. Like this one I showed you on the pollen tube growth model, it was research supported by what we call the Treeford Research Commission. This is what they wanted, and we worked with them very closely. Every 6 months, we showed them the tool we're developing, and they were very happy with it. So they really show their needs, and they know who. Okay. But one thing we also found with growers is they're very impatient. They wanted technology yesterday. So if you tell them it's going to take 6 years to develop the technology, and that's 5 years too long. We had also very interesting experience in the southeast, working in Georgia and Florida. We provided the farmers with what we call a yield prediction system for in-season yield prediction. And we gave them very accurate numbers. So we told them you're going to get a yield of 5 tons or 6 tons. He said, no, we don't care. What we really want to know is the probability of a high yield, a low yield, or a medium yield. So we developed the interface without talking to the stakeholders. And we showed it to them and said, no, we don't like this. So then we had to go back and redo the interface. And then after that, they were happy. Okay. So. Thank you very much. So the needs of the farmer are real key. Yes. The needs of the user. Yeah, but I mean, you need to be a little bit careful too, because most farmers are very conservative, and some of the technologies are very advanced. So in some cases, you do need to show them the opportunities of the new technologies and explain it to them. So, so it's a little bit of a challenge. Okay. Thank you very much, Gert. I think you forgot something from your slide. You forgot something from your slide. You should have a bottle of wine. Okay, we have a lunch box outside. You can go, orderly, pick it up, and this is snack. Lunch box is outside, okay? So we will have 1 hour break, and then come back for panelists. Well, anyone could kick in some idea, okay, for 1 hour, and we close at 1500 hour. บ่าย 3 ปิด okay ครับอาหารเที่ยงพร้อมแล้วครับเชิญห้ามหนีนะ Thank you. Okay, budget is unlimited, actually, yeah. But it's in the different silo. It's in different, yeah, silo? Like that. They never talk to each other. Yeah, and they don't want to talk to each other. But I think we in this room, we want to talk to each other. And we want to work together, nah? Okay. เราก็รออีกสักหน่อยไหมครับมีอาจารย์สนั่นจากมหาวิทยาลัยนครพนมมาไหมกรมข้าวท่านบุญดิษฐ์มาแล้วโอเคครับดีครับดีนี่ไม่แน่ใจคุณกิตติภพเหรอครับคุณกิตติภพมาไหมไม่แน่ใจตรงถ้าใครรู้ตัวเองว่าเป็นตัวแทนของหน่วยงานแล้วยังไม่มีชื่อหน่วยงานของท่านก็เชิญมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจมีอาจารย์ประสุนี่ไงไปไหนแล้วได้ครับเรายังไม่ถึงเวลาเลยอีกสัก5 วินาทีครับโจทย์ตอนบ่ายมีอยู่3 เรื่องครับ1คำถามที่1นะประเด็นที่ท่านคิดว่าหน่วยงานของท่านเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเกี่ยวกับ small farm การเกษตรโดยเกษตรกรรายย่อยมันคืออะไรเป็นประเด็นเช่น
โรคแมลงน้ำท่วมฝนแรงแมลงลมเหมือนเดิมไหมอะไรแบบนี้นะครับหรือเรื่องพันธุ์ข้าวอันนี้คือประเด็นโจทย์ที่2ก็คือเมื่อมีประเด็นอย่างนั้นแล้วคำถามวิจัยคืออะไรจะใช้เมธอดไหนจะใช้วิธีโมเดลลิ่งที่อาจารย์โฮเกนบูมทำเสนอแล้วหรือจะใช้แบบเดิม try and error นะครับหรือวิธีอื่นอันนั้นก็ช่วยกัน2แล้วนะผมพูดอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ คำถามที่1ก็ประเด็นคำถามที่2คือคำถามวิจัยเมธอดที่จะวิจัยและอันที่3อยากจะให้สกว.ทำอะไร What do you want TRF to do the third question together with the team like you Saravanan and all those panelists yes คุณกุหลาบเชิญแทนอาจารย์มีป้ายชื่ออาจารย์มรกตนะเอาป้ายชื่ออาจารย์มรกตมาไม่ได้เชิญนั่งข้างอาจารย์อภิสิทธิ์ก็ได้ครับครบแล้วก็อันดับแรกผมจะเริ่ม3คำถามจากใครดีครับเริ่มจากจำพฤกษ์ก่อนไหมครับอาจารย์ครับจำพฤกษ์ก็เป็นรุ่นบุกเบิกของเรื่องแนวคิดอย่างเป็นระบบนะครับในประเทศไทยแล้วก็ยังสบายนะครับอาจารย์ผมกราบเรียนอาจารย์ด้วยครับให้ได้พวกเราได้เห็นไอ้ที่อาจารย์เห็นเมื่อเช้า3 keynote แล้วก็เผื่อจะต่อครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับขอร่วมด้วยนะครับเราโจทย์ของเราก็คือเกษตรกรรายย่อยอันที่1นะครับอันที่2ก็คือว่าในขั้นต่อไปของบทบาทหรือการทำหน้าที่ของเกษตรกรรายย่อยเนี่ยการบริหารจัดการในฟาร์มของเขาเนี่ยเราต้องการที่ความแม่นยำแล้วก็ precision management and reliability ที่สามารถที่จะลดความแปรปรวนภายในฟาร์มและลดความแปรปรวนระหว่างฟาร์มได้นั้นอันนี้ตามมานะครับแล้วก็เราก็เห็นว่าเกษตรกรรายย่อยของบ้านเราเนี่ยเรามีปัญหาเยอะแยะอย่างที่ทางฝ่ายมิตรผลได้นำเสนอนะครับแต่ว่าของเราตอนนี้มีทุนและศักยภาพที่ทำงานจัดการด้านกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็มีงานวิจัยของสกว.หรือมีงานของหน่วยงานอื่นๆที่เข้าไปทำที่ใช้พื้นที่เป็นฐาน area base แล้วก็มีหน่วยงานยูนิตของ operation ก็คือที่ท้องถิ่นที่อบต.เวลาผมพูดท้องถิ่นนี่เป็นอบต.นะครับมีคนมีงบประมาณแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อในพื้นที่ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลของอุตุนิยมวิทยาสามารถใช้ข้อมูลของจิสดาสามารถที่จะทำงานร่วมกับสถาบันได้เพราะฉะนั้นเรามีหน่วยงานหรือว่าเรามีองค์กรท้องถิ่นที่สามารถรองรับฝ่ายวิชาการที่จะไปช่วยให้ชุมชนสามารถทำเกษตรกรสามารถทำการเกษตรที่มีความแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้แล้วก็อย่าง reliable นะครับอันนี้เป็นทุนที่เรามีอยู่ตอนนี้สิ่งที่อาจจะไม่ใช่เป็นคำถามนะครับแต่สิ่งที่เห็นสะท้อนออกมาเมื่อเช้าเนี่ยภาพที่ท่านเห็นorganization ของงานอันนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของงานทำเรื่องของ precision management and agriculture นะครับเพราะว่าเป็นหน่วยงานสถาบันการศึกษาสถาบันจากแหล่งทุนสถาบันที่มีข้อมูลสำคัญและมหาศาลแล้วก็มี impact มากกรมอุตุจิสดาแล้วก็กระทรวงเกษตรหรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่มีข้อมูลโดยตรงอันนี้เพราะฉะนั้นและสถาบันมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเพราะอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เรามีหน่วย funding agency มหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานของรัฐที่เป็นทั้ง implementing agency research แล้วก็หน่วยที่ทำเรื่องของข้อมูลที่สามารถจะไปใช้ในเรื่องของการวางแผนต่างๆได้แล้วเราพูดถึง information management ตลอดเวลาแล้วก็เรามีหน่วยงานที่พร้อมจะสนับสนุน
เพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวกับ precision management ในก้าวต่อไปเนี่ยอาจจะก้าวข้าม agronomic research หรือ experimental research แต่จะเป็นอย่างที่ฮุกเกนบูมพูดถึง decision support system ที่อาศัยข้อมูลแล้วเรามีผู้ร่วมที่เป็นหนุ่มสาวพร้อมที่จะเข้ามาร่วมในวงการนี้แล้วก็มีหลายคนที่มีภาคปฏิบัติเพราะผมว่าโอกาสนี่มันมีนะครับโอกาสนี่มันมีประเด็นก็คือว่าที่จะทำเป็น coordination และ collaboration research effort อันนี้ initiative อันนี้เนี่ยโดยมีเป้าหมายที่จะยกระดับการทำงานและความเป็นอยู่ของเกษตรกรรายย่อยขึ้นมาอย่างเป็นมืออาชีพนะครับแต่ไม่ใช่มองที่ตัวเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับมองที่ว่าวิถีชีวิตเขาต้องดีกว่าเดิมเนี่ยแล้วนำไปสู่ซึ่งความสำเร็จของความสมบูรณ์ของประเทศชาติด้วยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นบทบาทขององค์กรที่อยู่ในนี้ถ้าหลุดจากวันนี้เนี่ยไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่าอันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับอยากจะเห็นท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เนี่ยอาจจะเสร็จพูดไม่เสร็จพูดไม่มีเวลาเพียงพอแต่ว่าขอให้ใช้ effort อันนี้แล้วก็อาจารย์ถ้าใช้คำว่า engagement เรา engage เข้ามาเพื่อยกระดับsmall farmer ให้เขาเป็นมืออาชีพแล้วก็มี precision management ตัวอย่างของฮอกเกนบูมที่พูดถึงว่าที่วอชิงตันที่เขาไปทำงานเกษตรเข้ามาตั้งคำถามแล้วก็บอกว่าต้องการจะให้เกสรโตขนาดนี้เนี่ยของเราเกษตรกรอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามเหล่านั้นเขาอาจจะไม่มีโอกาสเขาอาจจะไม่ได้รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเกษตรกรที่ปลูกอ้อยมาถามประเด็นที่ physiology ของอ้อยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จะดีมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ไม่ถามคนที่ทำกับอ้อยคนที่ทำกับข้าวเนี่ยต้องเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยไปพูดคุยกับเกษตรกรให้เห็นว่าไอ้แกปที่ yield gap analysis ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเทคนิคต่างๆที่พูดถึงผมไม่ค่อยวิตกเท่าไหร่นะครับเรื่องของ modeling decision support system ส่วนที่ run parallel กันกับ model system approach มาจาก hard system เนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยตอนนี้ในทางพื้นที่มันก็มีในเรื่องของ social system social learning system ที่ชาวบ้านเรียนรู้ด้วยกันเองเรามีปราชญ์ชาวบ้านเรามีกลุ่มเรียนรู้เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการจัดเป็นระบบอาจจะเขาจัดแล้วแต่ว่าฝ่ายเรายังไม่รู้นะครับอาจจะไม่ได้ทำเป็นจัดเป็นระบบหรือว่าอาจจะไม่ได้ทำเป็นจัดความรู้ที่ฝ่าย modeling ฝ่าย decision support system จะใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ยังมีช่องว่างที่เราจะเข้าไป capture social learning process ของชาวบ้านที่มีองค์ความรู้แล้วก็มาผนวกกันกับส่วนที่เรารู้อันนี้แล้วก็ support ด้วยฐานข้อมูลที่มหาศาลที่มีคนมีเครื่องมือมีคนทำงานอยู่ผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสนะครับพูดมากไปหน่อยคนแก่ขออนุญาตครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับอาจารย์ก็ตรงกับพวกเราคิดพอสมควรครับอาจารย์ก็หลักๆก็คือจะต้องเน้นไปถึงเรื่อง livelihood centric impact research ให้มากขึ้นซึ่งผมคิดว่านี่ท้าทายมากเพราะว่ามหาวิทยาลัยเราไม่มีหลักสูตรที่จะให้เราคิดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเยอะเหมือนกันที่สำคัญผมคิดว่าอาจารย์พูดถึง social learning แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องฟังชาวบ้านมากขึ้นนะฟังแล้วก็เอาทีมไปช่วยกันทำงานครับโอเคครับก็เขามีเทปครับเดี๋ยวผมถอดเทปให้อาจารย์ช่วยแก้จะเริ่มจากทางนี้ไปเลยนะเพราะว่าเวลาเรามีไม่เยอะนะครับก็ถ้าจะหมดเวลาแต่ละท่านผมจะยืนขึ้นนะหรือจะให้ยืนตลอดต้องก็อยู่มิตรผลได้แนะนำตัวเองดีกว่าเดี๋ยวแนะนำผิดบิ๊กแต่ละมั่งตอนนี้ยืนก็ได้ผมไม่ยืนดีกว่ายืนก็ได้ครับยืน
ยืนเป็นเพื่อนอาจารย์อัธชัยแล้วกันครับโอ้ยเป็นเพื่อนขอโทษครับอาจารย์มีบังอาจขนาดนั้นนะครับก็สวัสดีครับผมชื่อวรวีรุกรนะครับนามสกุลวีระจิตนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักวิจัยที่อยู่สังกัดบริษัทมิตรผลวิจัยนะครับบริษัทมิตรผลเนี่ยก็คือทำน้ำตาลทำอะไรเยอะแยะไปหมดเพียงแต่ว่าเขาจะมีบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัททำงานรีเสิร์ชเพื่อที่จะคิด innovation หรือจะหาโซลูชันในการแก้ไขปัญหาของการผลิตต่างๆที่อยู่ภายใต้เชนของมิตรผลนะฮะผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มงานที่เป็นรีเสิร์ชทางด้านอ้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะตรงกับที่มาฟังวันนี้เหมือนกันครับก็ได้ความรู้เยอะแยะนะครับแต่ว่าประเด็นคำถามนะครับเมื่อถือไมค์แล้วอาจารย์อรชัยก็ตั้งประเด็นว่ามันมี 2-3 ประเด็นเนี่ยจะมีความเห็นอย่างไรนะครับก็ขออนุญาตเป็นความเห็นในภาคส่วนของการเกษตรแต่อยู่บนพื้นฐานของการผลิตอ้อยนะครับในแง่ของประเด็นที่คิดว่าน่าจะสำคัญแล้วก็น่าจะต้องทำการวิจัยเนี่ยคือผมยังมองในเรื่องของระบบของการผลิตอยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆเกษตรกรของเราเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมันยังอยู่บนพื้นฐานของการผลิตพืชเพื่อที่จะให้ได้ Product ก็คือผลผลิตขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าคำถามก็คือทุกวันนี้เกษตรกรผลิตได้ไหมก็ได้ไม่ว่าจะปลูกข้าวก็ยังได้ข้าวปลูกอ้อยก็ยังได้อ้อยท้ายที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าพอเรามองลงไปลึกๆแล้วเนี่ยกระบวนการในแต่ละขั้นตอนหรือในแต่ละโปรเซสของการผลิตของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราจะไปช่วยให้เขามี efficiency สูงขึ้นนะครับอันนี้คือมุมมองของมิตรผลเขามองอย่างนั้นนะครับก็คือไปมองดูแต่ละขั้นตอนสมมติมีสัก10ขั้นตอนของการผลิตเนี่ยขั้นตอนที่1มีปัญหาอะไรขั้นตอนที่2มีปัญหาอะไรเราใช้ viewer ของการมองอุตสาหกรรมนะฮะคือ process เรียนแบบในการลักษณะของการทำโรงงานน้ำตาลก็จะมี process 1 2 3 4เพราะฉะนั้นในการผลิตอ้อยมันก็จะมี1 2 3 4เพราะฉะนั้นเนี่ย precision มันจะเข้าไปช่วยตรงส่วนไหนได้บ้างนะครับเราไม่ได้มองว่า precision มันต้องไปทุก process เพียงแค่1หรือ2 process ถ้าเอาเรื่องของ precision เข้าไปจับเนี่ยแล้วสามารถที่ทำให้เขาup yield ของเขาขึ้นมาได้10 ถึง 20% เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ภายใต้ของบริษัทมิตรผลแล้วนะครับก็อันนี้เป็นประเด็นนะครับก็คือเรามองว่าก็เอา precision เนี่ยเอาคอนเซปต์ของ precision เนี่ยเข้าไปจับอยู่ในกระบวนการของการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชไหนก็ตามเราทราบอยู่แล้วว่ามันมีกระบวนการ1 2 3ในการผลิตเนี่ยก็เอาคอนเซปต์เข้าไปจับนะครับเช่นผมยกตัวอย่างตอนนี้ในวงการอ้อยที่กำลังมาแรงเลยก็คือเรื่องของการฉีดยาพ่นยาด้วยโดรน200 บาทต่อไร่แต่ชาวบ้านเห็น Impact ของการฉีดยาด้วยโดรนแล้วสามารถมีพื้นที่10 ไร่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพ่นยาได้เสร็จเลยแทนที่20 ไร่จะใช้เวลา1 วันหรือ2 วันอะไรประมาณนี้เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขามองว่ามัน Impact โดยตรงต่อชีวิตเขาเนี่ยคำว่า precision ก็ไม่ยากจนเกินไปเพียงแต่ว่าหลายๆครั้งที่เราเอา precision เข้าไปจับเกษตรกรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแสดงให้เขาเห็นimpact ที่เขาจะได้รับกลับคืนมาได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นความยากความง่ายของการทำงานมันอยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะแสดง impact ให้เขาเห็นได้มากน้อยแค่ไหนในเทคโนโลยีหรือคอนเซปต์ที่เราเข้าไปช่วยเขานะครับอันนี้คือในมุมมองของการปลูกอ้อยก็ผมมองว่ากลไกความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนภาคเกษตรกรเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการของมันอยู่แล้วเช่นอย่างมิตรผลเนี่ยก็ทำงานร่วมกับเกษตรกรที่อยู่ภายใต้มิตรผลคอนแทคอยู่แล้วก็ยังทำงานร่วมกับเกษตรกรอื่นๆอีกด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันภาครัฐบาลก็อาศัย
ความสามารถที่มิตรผลสามารถดูแลพื้นที่ของเกษตรกรที่อยู่ภายใต้กลุ่มบริษัทมิตรผลเนี่ย 20% ของพื้นที่ปลูกอ้อยเนี่ยเขาก็เห็นช่องทางตัวนี้เขาก็เข้ามาว่าถ้างั้นมิตรผลลองช่วยในประเด็นเหล่านี้ได้ไหมอันนี้คือกลไกที่ปัจจุบันเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีช่องทางอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นช่องทางที่เป็นปกติของการทำงานร่วมกันมันจะเป็นลักษณะของช่องทางพิเศษเช่นมีโปรเจกต์พิเศษเข้ามาช่วยหน่อยได้ไหมไม่ได้เป็นว่ามันเข้ามาเป็นปกติของรูทีนของการทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรกรภาครัฐแล้วก็เอกชนอันนี้คือเราต้องไปแก้ตรงว่าจะเซตอัพระบบยังไงให้สามารถที่จะทำงานร่วมกันในระหว่างเติร์ดปาร์ตี้หรือว่าปาร์ตี้อื่นๆเข้ามาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จริงๆสกว.ก็เป็นผู้ให้ทุนหลักอยู่แล้วซึ่งเอาง่ายๆอย่างเกษตรกรในกลุ่มของมิตรผลที่เราทำงานร่วมกับเกษตรกรเพื่อหาปัญหาเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาเขาเนี่ยเราก็ได้เทคโนโลยีหรือว่าได้รับทุนจากสกว.แล้วก็ทำงานร่วมกับสกว.ทำงานร่วมกับคนของสกว.อยู่แล้วนะครับณตอนนี้ก็ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วสกว.ก็สนับสนุนในแง่ของการให้ทุนนักวิจัยสร้างคนนะครับอาจารย์ครับน่าจะอยู่ที่15 คน PhD 5 คนแล้วก็ปริญญาโทอีก10 ท่านปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 ท่านสกว.ให้โจทย์กับมิตรผลไปก็คือเรื่องของการสร้างคนเขาอยากได้คนที่เข้ามาช่วยในการยกระดับการผลิตของการเกษตรของเมืองไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับและด้วยความที่ว่าคนของมิตรผลใกล้ชิดกับปัญหาใกล้ชิดกับ material ใกล้ชิดกับเกษตรกรจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าสู่ช่องทางนั้นได้นะครับก็อันนี้เป็นของมิตรผลนะครับหมายถึงว่าในแง่ของซิสเต็มที่ให้ทุนนี่เวิร์กแล้วคือโจทย์ก็คือว่าไอ้ของเดิมนี่มันโอเคแล้วก็ไม่ต้อง develop innovation ใหม่เรื่องการให้ทุนไงประเด็นอยู่ตรงนี้ก็ฝากคิดเนาะอาจจะไม่ใช่คำตอบตอนนี้เชิญท่านช่วยอาจารย์บุญดิตครับครับสวัสดีครับผมบุญดิตวรินทร์รักนะครับจากกรมการข้าวครับก็โดยตำแหน่งก็ดูแลด้านเทคโนโลยีการผลิตข้าวนะครับคือถ้าพูดถึงภาษาช่างเขาเรียกสารพัดช่างอยู่ในนี้ทุกด้านที่ไม่เกี่ยวกับสาขาอื่นจะลงที่นี่นะครับผมจะกล่าวถึงเรื่องของ precision farming เนี่ยกับกรมการข้าวก็คือตอนนี้ที่กรมการข้าวได้รับมอบหมายหรือได้รับ assign งานมานะครับที่ด่วนๆเข้ามาเลยก็คือตอนนี้เราจะต้องเข้าไปจัดทำโครงการนาแปลงใหญ่ประชารัฐที่ใช้เกษตรแม่นยำนะครับซึ่งตรงนี้ก็เริ่มจากแบบกระจัดกระจายนะครับทุกคนมีคนที่รู้เรื่อง precision farming มีคนที่รู้เรื่องเครื่องมือแต่ก็คนละชิ้น2 ชิ้นกระจัดกระจายผมก็พยายามที่จะมาจัดการว่าเอามันให้มันสร้างขึ้นมันเป็นระบบเป็นอะไรกระบวนงานดูนะครับผมก็แจกแจงระบบการผลิตข้าวออกมาเป็น4 ด้านนะครับด้านแรกเป็นเรื่องของระบบบริหารจัดการการผลิตทั้งระบบการดูแลแล้วดูว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างของ precision farming ที่จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้ด้านที่2เป็นด้านการจัดการพื้นที่นะครับด้านการจัดการพื้นที่ก็พบว่ามีเครื่องมือหลายตัวที่เข้ามาในนี้ได้อย่างเช่น land leveling เรื่องด้านที่3เป็นการจัดการเพาะปลูกข้าวอันนี้ตั้งแต่เตรียมดินไถหว่านหาเมล็ดพันธุ์อะไรทั้งหลายไปจนถึงเก็บเกี่ยวด้านที่4เป็นด้านการจัดการผลผลิตซึ่งใน4ด้านเนี่ยผมเขียนออกมาว่าในแต่ละด้านเนี่ยมันจะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เครื่องมือ PA เนี่ยอุปกรณ์ PA ที่จะเข้ามาในนี้เขียนได้5 หน้ากระดาษแล้วก็เอาเข้าสู่เวทีในการคัดเลือกก็เชิญในเครื่องมือแต่ละอันเนี่ยเท่าที่ผมรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องมือผมก็เชิญเข้ามาคุยกันครั้งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับเพื่อที่จะไปดูพื้นที่จริงแล้วดูว่าจะปิกอัพเครื่องมือพวกนั้นมาทำงานตรงในระบบนี้ได้อย่างไรนะครับก็ได้กระบวนการตรงนี้ก็สกรีนเอาออกมาได้เครื่องมือระดับหนึ่งนะครับในการทำงานต่อไปก็จะต้องมาอินทิเกรต
เครื่องมือกับระบบ เพราะว่าเครื่องมืออันนี้มันไม่สเปซิฟิกกับการปลูกข้าวเพราะฉะนั้นการที่จะนำเครื่องมือนี้มาใช้ในการปลูกข้าวก็จะต้องมีเรื่องของการพัฒนาร่วมกันระหว่างเจ้าของเครื่องมือกับคนที่รู้เรื่องขั้นตอนวิธีการปลูกข้าวในขั้นตอนนั้นๆนะครับซึ่งก็จะต้องเป็นอินทิเกชันนะครับแล้วก็พัฒนาเข้าสู่การปรับใช้เวทีที่จะใช้คือแปลงใหญ่นาแปลงใหญ่ประชารัฐซึ่งตอนนี้กระทรวงแอสไซน์ให้เราทำภาคละ1 แห่งก็ยังไม่ได้เลือกครบทุกภาคแต่ว่าที่ของภาคกลางเนี่ยเราเลือกที่สุพรรณบุรีละนะฮะที่สุพรรณบุรีแล้วก็ลงไปดูแปลงนานะครับก็เป้าหมายก็คือได้นาแปลงใหญ่ประชารัฐต้นแบบในแต่ละภูมิภาคนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำออกมาให้ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งครับในยุทธศาสตร์พอดีผมนำเรียนว่าในกรมการข้าวเราตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่เป็นการภายในชื่อสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติโดยยกระดับศูนย์วิจัยข้าวสุพรรณบุรีขึ้นมาตรงนี้จะเป็นศูนย์วิจัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยวิจัยโดยใช้เครื่องมือวิจัยที่ทันสมัยนะฮะอย่างเช่นพวกอะไรครับวิจัยทางด้านฟีโนมิกอินฟอร์เมติกอะไรที่เขาเรียกอะไรที่มันลง IC ทั้งหลายจะลงตรงนี้หมดเครื่องมือที่วิจัยที่ทันสมัยก็อยู่ในนี้ปรากฏว่ากรอบการวิจัยและยุทธศาสตร์การวิจัยของศูนย์ตรงนี้ที่จะเรียกชื่อย่อว่าสวช.นะครับมีการพูดถึงมีกรอบวิจัยทางด้าน PA อยู่ด้วยนะครับมีกรอบวิจัยทางด้านนี้แล้วก็มีกลุ่มงานภายในขึ้นมารองรับเพราะฉะนั้นผมก็จะนำหารือกับผู้บริหารกรมการข้าวว่าจะให้หน่วยนี้แหละเป็นหน่วยที่ดูแลเรื่องนี้ของกรมการข้าวในการที่จะบูรณาการในการที่จะประสานติดต่อกับหน่วยงานภายนอกในการที่จะพัฒนาเครื่องมือใหม่ขึ้นมาหรือว่าใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในการmodify เข้ามาใช้ในระบบการผลิตข้าวนะครับตามที่เราได้ยกกรอบขึ้นมานะครับโดยที่โจทย์หลักๆนะครับในเรื่องของข้าวหรือว่าการในระบบการผลิตข้าวที่เราคิดว่าไอ้ตัวเครื่องมือ precision farming เนี่ยที่เข้ามาช่วยก็คือในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของแรงงานนาข้าวการทำนาทุกวันนี้แรงงานไม่ต้องพูดถึงฮะมีน้อยมากหรือเกือบไม่มีแล้วเครื่องจักรกลเกษตรมันเข้ามาแล้วครับมันเข้ามาผมว่าเกิน 50% ของกระบวนงานนะครับซึ่งจักรกลเกษตรที่นำมาใช้ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็ proper อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ proper นะครับและจักรกลเกษตรบางตัวยังเขาเรียกอะไรฮะมันยังไม่สเกลมันยังใช้แรงงานเยอะอยู่อย่างเช่นเครื่องฉีดพ่นยาที่ใช้คนสะพายเมื่อก่อนเราใช้เครื่องยนต์สะพายหลังเนี่ยเราถือว่าไฮเทคแต่เดี๋ยวนี้ต้องไปให้ไกลกว่านั้นอาจจะไม่ใช้คนนะครับซึ่งเมื่อเช้าก็เห็นที่โดรนของท่านอาจารย์จากประเทศจีนก็สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ก็จะอยู่ในกระบวนการเหล่านี้นะครับซึ่งก็ได้เขียนเครื่องมือที่จะเข้ามาใช้แล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายก็คือทดแทนแรงงานคน2ก็คือใช้จักรกลเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เรื่องที่จะลงไปให้มันมีความเฉพาะเจาะจงทุกวันนี้เราหว่านปุ๋ยเราอาจจะหว่านเป็นต่อไร่ต่อกระทงนาแต่ต่อไปถ้าเรามียิวมอนิเตอร์เราก็อาจจะเห็นว่าตรงไหนใส่มากใส่น้อยได้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับที่จะกรอบตรงนั้นทีนี้พูดถึงปัญหานะครับเราลงไปแค่2 ครั้ง 3 ครั้งเราก็พบพอเราไปถึงเกษตรกรที่สุพรรณบุรีเราเลือกพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่จัดการที่ดินของกรมชลประทานเป็นแลนด์รีฟอร์มแล้วที่เอานาทั้งหมดมารวมกันแล้วก็ตัดแบ่งใหม่ทั้งหมดนะฮะเป็นแลนด์รีฟอร์มก็เราคิดว่าเราจะได้เปรียบในเชิงพื้นที่ไปได้ระดับหนึ่งแต่พอเราไปคุยกับเกษตรกรครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือ individual thinking เขาจะไม่คิดเชิงระบบเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันที่ผมคิดว่าถ้าสกวจะช่วยตรงนี้ครับจะเป็นการดีเพราะว่าสกวในเรื่องการพัฒนาระบบวิจัยหรือพัฒนาระบบที่จะมาจัดการใช้เครื่องมือ PA ตรงนี้ครับเพราะว่าเครื่องมือตรงนี้นี่ผมคิดว่าไม่น่าที่จะเกษตรกรจะเป็นรายย่อยจะเป็นเจ้าของนะครับในมุมมองของกรมการข้าวที่เราคุยกันคงจะเป็นระบบผู้ประกอบการหรือ Service Provider แต่ว่ากระบวนงานตรงนี้ในส่วนเครื่องมือเหล่านี้มันยังไม่มีนะครับ
อีกอันหนึ่งที่จะมองว่าสกวน่าจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ก็คือในฐานะที่กรมการข้าวเราจะเป็นเหมือนกับเป็น research pool ของ PA ด้านข้าวนะครับโดยที่ว่าเราจะวางไว้ที่สวชนะฮะขนาดเดียวกันเนี่ยฐานข้อมูลนักวิจัยด้านนี้นะครับผมว่าสกวรู้ทั้งหมดนะครับตรงนี้น่าจะเข้ามาช่วยในการกรณีอาจจะมีแบบว่าเจ้าของเครื่องมืออยากมาทำในนาข้าวหรือว่านาข้าวเราต้องการเครื่องมืออันเนี้ยนะครับก็เพราะว่าทั้งกรมการข้าวเราไม่มีนักวิศวกรนะฮะเรามีแต่นักวิชาการเกษตรความจริงมีอยู่1 คนนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้การบูรณาการงานวิจัยตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมวสุอุดมเพทายกุลนะครับจากพระจอมเกล้าลาดกระบังครับเป็นภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับก็ได้มีโอกาสที่ทำวิจัยนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านใน precision farming อยู่บ้างนะครับครับผมนะครับก็คือมันก็จะมีนะในส่วนของทางด้านวิศวกรรมเกษตรอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นชื่อที่ว่ามันก็มีมานานแล้วชื่อมันน่าจะตรงกับงานในลักษณะประมาณประเภทนี้อยู่นะครับแต่ก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ประเทศเราว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมอะไรอย่างนี้ก็จริงแต่ก็ประเด็นปัญหาก็คือมันความผลตอบแทนหรือต่ออะไรต่อมิอะไรตรงนี้บางทีในส่วนที่เป็นภาคที่เป็นเกษตรกรเองจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูต่ำนิดนึงในการที่จะมีงานวิจัยในเชิงแบบเด็ดๆที่มันจะเป็นในเชิงวิศวกรรมที่เข้ามาช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพต่างๆพวกนี้มันอาจจะยังน้อยนิดนึงแรงจูงใจในการที่เป็นพัฒนาในเชิงที่เป็นอุตสาหกรรมต่างๆนี้ก็น้อยนิดนึงจนตอนนี้นะครับที่คิดว่าภาคเอกชนเนี่ยแข็งแรงเต็มที่นะครับแล้วก็ด้วยสภาพต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือมีความแบบเข้มแข็งกับความต้องการตรงนี้เต็มที่ผมมองว่าศักยภาพต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยซัพพอร์ตตรงนี้ได้มากนะครับแล้วก็แต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ก็หลายๆหลักสูตรผมเห็นว่าหลายๆแต่งานทางด้าน precision farming เนี่ยมันไม่ใช่แค่เชิงวิศวกรรมอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เอาผมบอกว่าไปหยอดเป็นกลไกตัวเดียวมันก็คงไม่ใช่เหมือนกันนะฮะมันก็ต้องมีอะไรฮะส่วนประกอบอื่นๆอีกในทุกๆด้านนะครับแล้วก็ตัวนะฮะผมเห็นหลักสูตรใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้มากมายขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของตัวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนนะครับก็ผมมองว่ามีการพัฒนาตัวบุคลากรต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นอย่างที่ภาคก็ได้มีการทำหลักสูตรค่อนข้างจะเป็นทางสมาร์ทฟาร์มมิ่งฮะแต่ตอนนี้เพิ่งเริ่มสร้างเด็กมันเพิ่งเข้ามาปี 1จริงๆมันก็ยังไม่ค่อยทันนักนะครับแต่ยังไงก็ตามผมว่าเดี๋ยวเด็กกลุ่มนี้จะกลายเป็นเด็กกลุ่มแรกๆที่จะได้เข้ามาช่วยนะฮะเซิร์ฟในระบบตรงนี้ได้อย่างจริงจังนะครับหลักสูตรผมตอนนี้เป็นหลักสูตรวิศวกรรมระบบอุตสาหกรรมการเกษตรครับนะเป็นเอาปวสในฟิลด้านต่างๆนะด้านทางด้านไฟฟ้าเครื่องกลแมคคาโทนิกส์นะครับตอนนี้เด็กในกลุ่มนี้เขาเข้ามาเรียนแล้วก็เอามาเรียนทางด้านเกี่ยวกับทางด้าน precision farming นะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับคือไม่ใช่แค่ตัวในฟาร์มก็คือส่งไปถึงประมาณหน้าโรงงานแล้วก็ในโปรเซสอีกบางส่วนนะครับนะฮะแต่ตอนนี้เด็กเพิ่งเข้าปี 1ก็คิดว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวคงต้องขอนะฮะไปทำความร่วมมือกับทุกท่านนะครับแล้วก็นะกับบริษัทเอกชนต่างๆนี้ด้วยนะครับนะเพราะทางตัวอาจารย์เองเนี่ยมันก็จะมีแบ็กกราวด์วิจัยพื้นฐานบางส่วนนะครับแล้วก็วิชาเรียนวิชาสอนอะไรบางส่วนเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับถ้าสมมติเดี๋ยวกลับมาในเรื่อง precision farming ดีกว่านะครับผมก็มองในส่วนของที่ precision farming หรือ smart farm เนี่ยฮะมันก็คือเรื่องของการทำให้มันฉลาดนะก็คือเราต้องมีการเอาข้อมูลสิ่งที่สำคัญของมันก็คือข้อมูลนะที่ทุกๆคนเห็นร่วมกันนะครับก็คือเราจะต้องมีข้อมูลที่สามารถที่จะเอามาใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้นะครับแล้วก็ต้องมองถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับตัวฐานข้อมูลตัวนี้นะครับผมในแง่ของผมดูจากที่ผมเคยเห็นในต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการพยากรณ์อากาศปริมาณน้ำฝนต่างๆเนี่ยนะอย่างในแคลิฟอร์เนียนะครับอย่างที่ในฟลอริดาในนี้เขามีระบบเน็ตเวิร์กของตัว weather station ต่างๆที่ดีนะครับซึ่งในขณะที่ของเราเนี่ยมันยังไม่แม่นไม่ดีขนาดนั้นมีเสร็จปุ๊บเรื่องของการ maintenance การบำรุงรักษามันก็ยัง
ไม่ดีพอนะครับอยู่ที่โน่นนี่ฝนจะหยุดตกจะตก15 นาทีนี่รู้แล้วนะครับเมื่อสัก10 ปีที่แล้วนี่รู้ได้ถึงขนาดระดับ15 นาทีนะครับอีก15 นาทีฝนจะหยุดตกหยุดด้วยผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราน่าจะมีเน็ตเวิร์กของฐานข้อมูลที่สำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับตัวที่สำคัญก็คือเรื่องของไอ้ตัวอากาศเนี่ยครับนะครับสภาพอากาศนะฮะเราควรจะมีเน็ตเวิร์กที่ครบถ้วนนะครับเอามาใช้งานได้จริงมีการ maintenance มีการ calibrate อย่างถูกต้องนะครับเรียกว่า ล็อกอินเข้าไปเราเห็นด้วยว่า calibration ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยฮะลาดกระบังอะครับเดี๋ยวเรากำลังช่วยผลิตบัณฑิตครับ แล้วก็จะออกไปส่งเสริมกับทางครับแล้วตรงในส่วนนี้มีงานวิจัยของหลายๆคนที่เราทำผมมองว่างานวิจัยเนี่ยนะครับพอเราตั้งโจทย์วิจัยเนี่ยอาจารย์เราเก่งๆเยอะฮะเราสามารถที่จะทำกันได้อยู่แล้วนะครับเทคโนโลยีมันชัดเจนอยู่แล้วฮะเรามีทั้งเทคโนโลยีในต่างประเทศนะครับในประเทศต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเรารู้ว่าเราเห็นอนาคตอยู่ข้างหน้านิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่างในทิศทางที่มองของด้าน precision farming ผมก็พอจากที่มีประสบการณ์ต่างประเทศก็พอเห็นล่วงหน้านิดๆหน่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นงานวิจัยต่างๆที่เราสร้างมาทำมานะเราพอเห็นว่ามันทิศทางมันควรจะเป็นทิศทางไหนนะครับถ้าเรามากำหนดโจทย์วิจัยให้มันชัดเจนนะครับไม่เอาวิจัยแบบประเภทเล่นๆอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่าเซตเป็นทีมให้มันมีความเข้มแข็งเอาหลายๆคนหลายๆภาคส่วนมาช่วยทำนะอย่างถ้าผมทำมันก็จะเทคนิคเชียนเนี่ยทางเทคนิคอย่างเดียวจริงๆพอมาฟังวันนี้รู้สึกว่าถ้ามีทางด้านอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะดีนะครับมันจะทำให้ผมไม่ได้แบบโฟกัสตรงนี้แล้วประโยชน์การเอาไปใช้งานจริงมันน่าจะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นะครับนะส่งต่อเลยนะครับหมดเวลาครับครับสวัสดีครับผมสุภชัยสกาวแสงนะครับตัวแทนจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสดานะครับก็ถ้าพูดถึงบทบาทของ precision farming กับจิสดานี่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันก็ยังไม่ได้มีมากนักนะครับเพราะว่าจากเท่าที่ท่านทราบจิสดาเราก็จะมองในภาพในระดับภาคระดับประเทศเป็นหลักคือมองข้อมูลในเชิงเป็นเรื่องของระดับสเกลใหญ่ครับเช่นอย่างที่การพัฒนาการติดตามระบบการติดตามสถานการณ์ข้าวอย่างเงี้ยเราก็มองทั้งประเทศถูกไหมครับหรือเรื่องของการให้ข้อมูลพื้นที่น้ำท่วมภัยแล้งอะไรเงี้ยครับด้านการจัดการภัยพิบัติเงี้ยเราก็ให้ข้อมูลเป็นทั้งประเทศเป็นระดับcountry ระดับภาคระดับจังหวัดไปอย่างเงี้ยแต่พอมามองในเรื่องของ small scale small farm อย่างเงี้ยครับเราก็ยังไม่มีในตรงจุดนั้นแต่เราก็คิดว่าเราก็ใช่ครับฝ่ายเกษตรที่ผ่านมาเราก็ไปเน้นเรื่องของการแปลใช่ไหมครับการแปลพืชว่าพิกเซลตรงนี้มันน่าจะเป็นพืชอะไรเป็นอ้อยเป็นข้าวเป็นข้าวโพดเป็นปาล์มน้ำมันเป็นอะไรงี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเรารู้ว่าพิกเซลนี้คือพืชอะไรแต่เรารู้ว่าณพิกเซลตรงนี้มันเป็นพืชที่อายุเท่าไหร่ด้วยสเตจเท่าไหร่อันนี้ที่เราอยากจะทำที่เราทำแล้วก็คิดว่าจะพัฒนาอัลกอริทึมในการทำให้เป็นอัตโนมัติแต่ในระดับ small scale ที่ว่าในเรื่องของ precision farming เนี้ยครับเราก็เท่าที่จิสดาเข้ามาที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ามามีบทบาทเริ่มเข้ามามีบทบาทในเรื่องของ small scale เนี่ยก็น่าจะมี2เรื่องหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของระบบการขึ้นทะเบียนแปลงเกษตรกรนะครับที่ว่าขีดแปลงเป็นรายแปลงเลยแล้วก็ในแต่ละแปลงเนี่ยก็มี attribute มี information มีข้อมูลต่างๆในแต่ละแปลงนะครับแปลงเกษตรกรรายย่อยเนี่ยครับซึ่งก็ยังไม่ทั้งประเทศครับก็ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ทำคนเดียวครับก็คือเจ้าภาพหลักๆก็จะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ร่วมกับอีกหลายหน่วยงานนะครับส่วนอีกอันนึงที่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ small farm ได้นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของสถานีตรวจวัดอากาศหรือ field server field sensor เนี่ยครับที่ว่าเราก็มีอยู่ทั่วประเทศก็24สถานีในแต่ละพืชแล้วก็ยังมีในปีหน้าหรือปีถัดไปก็ยังมีตั้งเพิ่มอีกเป็นอีก 20-30 สถานีซึ่งมีทั้งที่เป็นตัวเล็กตัวใหญ่เป็นทาวเวอร์ในแต่ละสถานีก็จะมีทั้งตัวสเปกโตเรดิโอมิเตอร์ที่วัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแต่ละพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละช่วงอายุนะครับมีเรื่องของ eddy covariance เรื่องของ net radiation คือสถานีตรวจวัดตัวแปรสภาพอากาศนะครับอันนี้แล้วก็แต่จริงๆแล้ว
ถามว่าเราอยากเข้ามามีบทบาทไหมก็อยากเข้ามามีบทบาทมากเพราะว่าเราไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ท่านทราบว่าจิสด้าเราไม่ได้รับข้อมูลจากดาวเทียมเฉพาะแค่ในระดับแค่ cost resolution หรือ medium resolution เรายังมีเรื่องของ very high resolution แล้วก็มีเรื่องของตัวโดรนด้วยแล้วก็มีอันนี้ครับซึ่งอย่างตัวผมเองผมอยู่ในฝ่ายวิจัยและพัฒนาของจิสด้าเนี่ยครับอย่างงบปี 61 ที่จะมาเนี่ยเราก็มีตั้งงบแล้วก็ตั้งแผนในเรื่องของทำ precision farming ก็คือบินโดรนในทุกๆวีคนะครับแล้วก็ติดอันนี้การเลือกพืชกับการคัดเลือกแปลงเนี่ยยังอยู่ในขั้นเป็นสเตจหนึ่งในแผนใช่ครับอาจารย์ก็เลยอาศัยเวทีนี้ด้วยนะครับใช่เพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านทราบว่าเราเล่นกับเรื่องของ image เราไม่ได้มีความรู้ด้านเกษตรมากนักเวลาเราแปลภาพเราดูจากภาพเรารู้ว่า NDVI เรารู้ว่า land surface อย่างนี้เรารู้ว่า NDWI เป็นอย่างนี้มันแตกต่างนี้แต่เราไม่รู้ว่าในโครงสร้างพืชในระดับดินธาตุอาหารในดินในพืชเนี่ยมันส่งผลยังไงกับ image อย่างเงี้ยนะครับเงินได้ก็ดีครับเงินมีครับเงินมีก็มีครับผมใช่ครับครับผมครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเจอกันเมื่อไหร่ได้ล่ะคุณชัยว่าก็พวกเราหมดแล้วเนี่ยอายุเกินเลข6หมดแล้วแถวหน้าเนี่ยช้าไม่ได้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับอันนี้สรุปว่าตรงเป้าเนาะที่มาวันนี้ตรงเป้าช่วยส่งให้อาจารย์อัตสิทธิ์ครับขอบคุณครับก็อัตสิทธิ์วงศ์มณีโรจน์ครับเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอยู่คณะเกษตรกำแพงแสนนะครับวิทยาเขตเราอยู่ไกลนิดนึงเราเลยไม่มีโอกาสจะรถติดเหมือนกับกรุงเทพนะครับอาจารย์ณภพรมาด้วยเนาะอาจารย์ณภพรทำงานจนถึง4:45นะครับแล้วก็วิ่งไปรับลูก5 นาทีนะครับแล้วกลับมาทำงานต่อได้นะครับนั่นคือข้อเสียของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางสวนะครับที่ทางพวที่ได้เชิญพวกเรามาเจอกันผมว่าอะไรคงมีความรู้สึกแบบเดียวกันเราได้เจอนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะครับเจอHoogenboomบูมซึ่งผมได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับแล้วก็เจอคนทำงานจะวนอยู่แถวนี้นะครับเราจะเจอกันบ่อยๆซึ่งถ้าเกิดสวจัดอีเวนต์อย่างนี้บ่อยๆผมว่าเราน่าจะแน่นแวะกันมากขึ้นเราคงได้แลกเปลี่ยนอะไรกันมากขึ้นนะครับส่วนโจทย์ที่อาจารย์ชัยกระซิบตั้งแต่ตอนแรกเข้ามานะครับว่ามี3โจทย์ผมพยายามหาอีเมลอยู่ยังไม่เจอเหมือนกันนะครับแต่ก็จำได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับอาจารย์บอกว่าโจทย์แรกคือปัญหาคืออะไรผมว่าประเด็นปัญหาเนี่ยสำคัญคือเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแต่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของการเกษตรเนี่ยมันทำได้หลายระดับนะครับเหมือนผมเจออาจารย์ผมถามได้อาจารย์กันว่าอาจารย์สเกลอาจารย์เป็นแบบไหนครับเป็นแบบมิตรผลไหมครับหรือสเกลใหญ่มากหรือเป็นระดับกลางๆหรือเป็นเกษตรกรรายย่อยนั้น3อันเนี่ยเทคโนโลยีเครื่องมือมันคนละแบบกันนะครับไม่งั้นเราก็จะคุยกันสนุกสนานเลยว่าจิสด้าเป็นระดับประเทศนะครับแต่อาจารย์บางท่านบอกทำเป็นเซ็นเซอร์เฉพาะดินเฉพาะจุดนะครับตรงนี้มันเลยทำให้เราต้องคุยกันก่อนที่เราจะไปมุ่งเป้ากันนะครับอันที่2โจทย์วิจัยผมว่าโจทย์วิจัยเรามีหลายประเด็นที่เราพูดกันแล้วนะครับเรื่องทั้งการ decision supporting system นะครับทำได้หลายระดับนะครับตั้งแต่การทำเรื่องดินอย่างที่ผมชำนาญอยู่ soil management เนี่ยก็ทำได้หลายแบบจะเป็น crop modeling ก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้ซึ่งอันนี้เราพยายามทำอยู่เราพยายามสืบทอดเจตนารมณ์ของอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับที่พยายามจะให้ตรงนี้มันเป็นหลักของเราอยู่นะครับการใช้เซ็นเซอร์ก็สำคัญนะครับแต่หรือว่าการให้เกิดความเข้าใจของชุมชนที่อาจารย์พฤกษ์เล่าให้ฟังนะครับ empowerment ของเกษตรกรก็เข้าใจผมว่า3อย่างมันต้องไปด้วยกันทั้งหมดเลยจะไปอย่างใดหนึ่งคงไม่ได้ต้องไปขนานกันแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาเนี่ยคงต้องมีคนที่ช่วยกันหลายๆด้านนะครับเซ็นเซอร์อาจจะเป็นทางไฟฟ้าอาจจะชำนาญแต่พอเรามาดูไอ้เซ็นเซอร์การวัดมันไม่ได้วัด P ตัวที่เราอยากให้วัดในแง่ของทางปัตตภีนะครับก็ต้องมานั่งจูกันนี้ว่าทำไงให้มันไปกันได้แล้วพอวัดดินเยอะๆดินคนละชุดดินจำนวนดินมากๆมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไร ถ้าเราไม่ได้เข้าใจเรื่องดินอย่างเดียวประมาณนี้นะครับนั้นอาจจะต้องมีการจับให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึงนะครับสุดท้ายสคบทำอะไรนะครับจริงๆผมอยากจะบอกว่าทางสคบทำมาเยอะแล้วครับปุ๋ยทางตัดที่สคบให้ทุนเมื่อ
20 ปีที่แล้วก็คือรากฐานของเกษตรแม่นยำในปัจจุบันนี้นะครับเพียงแต่ว่าเกษตรแม่นยำเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือเครื่องใช้มีโดรนมีเซ็นเซอร์มีอะไรที่มันอัตโนมัติมากขึ้นแต่ตัวคอมันคงอันเดียวกันนะครับงั้นโฆษณานิดนึงครับสำหรับการประชุมอีกครั้งต่อไปของสมาคมดินและปุ๋ยจะจัดการประชุมวิชาการที่เมืองทองนะครับงานซีมาอาเซียน 7-8 กันยาแต่ขออภัยนะครับประกาศไป1 อาทิตย์คน100 คนเต็มหมดเลยนะครับก็ไม่สามารถจะรับต่อได้เพราะว่าห้องจำกัดแค่นั้นเราขอขยายไป130ก็ตอนนี้ยังมีตั๋วยืนก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เราคงจะจัดเรื่องการจัดการดินอีกครั้งหนึ่งแต่อาจจะจัดอีกวาระหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวนถ้ามีโอกาสนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณท่านอาจารย์ณัฐชัยขอบคุณผอ.สคว.นะครับที่จัดเวทีอันนี้ขึ้นมาผมชื่อเปรมนามสกุลนาสงขลานะครับน่าจะเป็นผู้อาวุโสสูงสุดใกล้เคียงอาจารย์พฤกษ์นะ ผมเคยเป็นแชร์แมนของ Smart Farm Flagship ของ Nectech 5 ปี 6 ปีมาแล้วนะครับมันติดตามเรื่องนี้ค่อนข้างจะใกล้ชิดและตัวเองก็ชอบในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เวลาที่ FAO เขาจัดงาน e-agriculture ก็จะเข้าไปฟังก็เจอคุณอินเดียเนี่ยก็เจออยู่เรื่อยนะครับผมมองอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าเรื่องของ precision เนี่ยมันก็คือ tool มันก็คือเทคโนโลยีอันหนึ่งนะครับมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของเรื่องของการเกษตรทั้งหมดแต่ว่าตัวที่ obstruction ประเทศไทยขณะนี้เนี่ยก็คือเรื่องของทางด้านความเข้าใจร่วมกันที่ตรงกันก็คือว่าองค์กรท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่เอาด้วยส่วนใหญ่ผมเองอยู่ที่ปทุมธานีเนี่ยเคยคุยกับอบต.เขาว่าคุณสนใจมีงบปีหนึ่งประมาณ30 ล้านเนี่ยเอามาลงในเรื่องการเกษตรได้บ้างไหมเขาบอกไม่มีเลยอบจ.ปีหนึ่งปทุมธานีมี1,000 กว่าล้านเอามาลงตรงนี้บ้างไหมไม่มีเป้าเลยเนี่ยเพราะงั้นไอ้เรื่องของ precision เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเกษตรกรทุกคนเนี่ยอยากจะไปสู่จุดนั้นเพื่อที่จะทำให้คุณภาพมันดีขึ้นและลดต้นทุนอย่างมีหลักวิชาการเพราะงั้นนี่คือเป้าหมายของทางด้านในตัว precision ทีนี้ถ้าจะเดินตรงนี้ให้สู่ทะลุสู่เป้าหมายของประเทศเพราะว่ายังไงแล้วประเทศไทยนี่ก็คือเกษตรกรรมถ้าเรายังเดินอย่างนี้ผมคิดว่าประเทศเราก็จะมีกรรมไปตลอดไม่รู้จักฟื้นเลยกันเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทะลุตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในฐานะผู้อาวุโสนะอาจารย์อยู่ตรงนี้มายาวนานเนี่ยงานใหญ่ของสกว.ก็คือว่าขณะนี้อันดับแรกก็คือทำไงที่จะให้เกิด awareness ในภาคการเกษตรว่าถ้าเรายังอยู่อย่างนี้เนี่ยเราจะเจอภัยอันยิ่งใหญ่ก็คือเราจะทำให้เกษตรกรเนี่ยจนไปตลอดและจะเป็นปัญหาของประเทศไม่รู้จักจบสิ้นจะเหลือเกษตรกรที่ระดับบัวพ้นน้ำเนี่ยเพียงไม่กี่%ที่เอาตัวรอดโดยเฉพาะภาคข้าวนาข้าวเกษตรกร10 กว่าล้านคนเนี่ยนะอันนี้คือตัวดึงประเทศทำให้เราไปไหนไม่รอดเพราะฉะนั้นเราจะแก้ตรงนี้ยังไงจะเอา precision เข้าไปช่วยอย่างไรเรื่องแรกที่อยากให้สคว.ทำก็คือเรื่องของการที่จะ consensus ให้สังคมประเทศเรารู้ว่าประเทศไทยที่มีเกษตรกรรมเนี่ยถ้าเราจะเอาเรื่องของ precision เข้ามาเนี่ยเราจะต้องอย่างไรและอะไรคือ precision ขณะนี้กี่คนในประเทศนี้เนี่ยที่เข้าใจเรื่อง precision และที่สำคัญก็คือตอนนี้ทุกมหาวิทยาลัยทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องการเกษตรทำ precision หมดเลยความเข้าใจ precision ของทุกคนทุกองค์กรที่ทำเรื่อง precision เนี่ยเข้าใจว่าอย่างไรตรงกันไหมไม่ใช่เอาเซ็นเซอร์มาติดแล้วคือ precision มันไม่ใช่อาจารย์ใช่ไหมผมคิดว่าไม่ใช่มันคือ tool อันหนึ่งแค่นั้นเองแค่ส่วนเดียวของความสำเร็จของ precision ที่เกิดขึ้นได้คือหัวใจผลักดันเหมือนกับที่เวทีเมื่อวานดร.สมเกียรติอาจารย์หมออะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะกับอาจารย์จรัสว่าใจของเราจะต้องร่วมกันในการผลักดันประเทศ
ผมไปประชุมมะม่วง International Symposium ที่จีนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยกวางซีเนี่ยเขาจะมีคอมมูนมะม่วงเปลี่ยนอ้อยไม่ใช่เปลี่ยนอ้อยเปลี่ยนข้าวโพดภูเขาข้าวโพดให้เป็นมะม่วงเป็นภูเขาเลยนะครับเป็นคอมมูนเนี่ยแล้วตรงกลางนี่ก็จะมีบริษัทเอกชนลงทุนกับรัฐบาลตรงนั้นก็คือ management ที่เป็น center และ precision technology อยู่ตรงนั้นหมดเป็น center ของ management ให้กับคอมมูนแล้วตรงนั้นก็ปรากฏว่าเขารวม product เนี่ย product ที่ quality premium ขายออนไลน์จากกวางสีไปถึงปักกิ่งใช้เวลาคืนเดียวเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้เกิดการช็อต supply chain จากสวนไปถึงผู้บริโภคเนี่ยใกล้ที่สุดสั้นที่สุดเกษตรกรก็ได้ราคาสูงสุดขณะนี้ประเทศไทยเราผลิตอะไรก็ตามเนี่ยมันล้นประเทศหมดเลยล้นประเทศหมดเลยแล้วไปรวยอยู่ที่คนกลางกับปลายทางมิตรผลรวยไหมรวยมหาศาลไม่รู้มีที่กี่ล้านไร่รวยไหมรวยแต่เกษตรกรชาวไร่อยู่ที่เดิมทำยังไงให้เกษตรกรมีหุ้นอยู่ในมิตรผลรวยไปด้วยกันทำไงเกิดโมเดลใหม่ได้ไหม อันนี้พูดจริงๆนะครับไม่งั้นมิตรผลก็รวยอยู่คนเดียวคุณอิสระก็รวยอยู่คนเดียว CP ก็รวยอยู่คนเดียวประเทศเรามันจะอยู่ยังไงมันอยู่ไม่ได้นะอาจารย์จริงป่ะใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้มีคำพูดที่น่าสนใจอันก็คือว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในคอมฟอร์ตโซนไม่เดือดร้อนไม่รู้ร้อนรู้หนาวจะน้ำท่วมฝนแรงไม่รู้ร้อนรู้หนาวตอนนี้ทุเรียนอยู่ในประเทศจีนเป็นหลักตลาดผมไปกินทุเรียนที่มาเลเซียเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันกิโล160 บาทไม่พอขายเพราะอะไรเพราะแพลตฟอร์มในการผลิตในการจำหน่ายตลาดของเขานั้นคนละรูปแบบกับเราเขาเอา market oriented market base แต่ของเรา production base เมื่อไหร่เราก็เจ๊งครับเพราะงั้นเราต้องชิปตรงนี้อันดับแรกเนี่ยก็คือว่าอยากให้สกวทำก็คือ consensus ผู้ที่ทำเรื่อง precision ทั้งหมดให้เข้าใจตรงกันแล้วจะเดินยังไงในระดับประเทศเพื่อประเทศที่เป็นเกษตรของเราอาจารย์แล้วเข้าสู่การขับเคลื่อนเนี่ยจะต้องเลือกเอาภาคครอบพืชที่มี value ก่อนเดินตรงนี้ก่อนอย่าไปเอาทุกพืชเลือกกลุ่มเกษตรกรที่เขาบัวพ้นน้ำอย่าไปจับทุกกลุ่มเราไม่มีกำลังพอกันกลุ่มที่เยอะที่สุดนั้นให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเขาจะซับซิดียังไงเขาจะยังไงก็เรื่องของเขาแต่สกวเอาข้างบนก่อนพอข้างบนบัวพ้นน้ำปุ๊บให้เขาดึงข้างล่างอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับแล้วสร้างความเข้าใจพวกบริษัทที่รวยๆทั้งหลายเนี่ยให้มาสู่ข้างล่างให้มากยิ่งขึ้นให้ทำจริงไม่ใช่ทำเพื่อ CSR เพื่อโปรโมทอย่างเดียวผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันอาจารย์แต่เวลาเราตามที่ได้มามันถึงบ่าย 3นะเมื่อกี้ผอ.บอกให้ถึง 3:30มีใครเป็นความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับไม่มีนะครับเพราะนั้นก็ถึง 3:30นะครับผมอยากจะสรุปนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้พวกเรามีคอนเซนแซสเหมือนที่พี่เปรมชี้แนะมานะฮะอันที่หนึ่งที่อยากจะสรุปก็คือว่า ประเด็นคิดว่าเราเห็นร่วมกันแล้วแหละว่าพี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ต้องหาจุดร่วมด้วยกันนะครับทั้งในภาคการผลิตเทคโนโลยีการที่จะไปเข้าใจชาวบ้านแล้วก็เอาเทคโนโลยีไปทำงานร่วมกับชาวบ้านการที่จะผลิตบัณฑิตรุ่นใหม่ที่เข้าใจอย่างเมื่อกี้มานะส่วนโจทย์ก็คงจะต้องดูจากข้อที่1ซะก่อนแล้วก็สกวทำอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญอาจารย์ประภพรนะได้ตอบนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับจะหมดเวลาแล้วสบายๆไม่ต้องเครียดมากยินดีค่ะขอบคุณค่ะสกวก็ทราบนะคะว่าเกือบทุกหน่วยงานเนี่ยทำเรื่อง PA อยู่แล้วเราก็พยายามที่จะ
เข้าไปพูดคุยนะคะโดยที่มีอาจารย์อัตชัยเนี่ยเป็นตัวกลางอยู่พอมาจัดวันนี้เราก็ยิ่งเห็นภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าคนที่อยู่ที่มองระดับเหนือพื้นดินก็อยู่ อย่างจิสตาเนี่ยท่านก็ทำอย่างหนึ่งระดับพื้นดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมการข้าวหรือกรมวิชาการหรืออะไรเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเราทำบนพื้นนะคะแต่ทำบนพื้นเนี่ยที่จะเอามาสอดคล้องกันรวมทั้งเกษตรกรน่ะโดยพื้นที่อะค่ะจะทำยังไงที่จะเอาทั้งหมดเนี่ยไปลงที่เขาแล้วเขาเข้าใจได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่คุณเปรมบอกอันนี้เราก็คิดมาเยอะเหมือนกันนะคะว่ามันต้องมี tool หลายแบบที่จะพัฒนาเขาขึ้นมาเพราะ PA เนี่ยตอนนี้อาจารย์อัจฉริยะเนี่ยพยายามที่จะไปเชื่อมอีกระดับหนึ่งระดับของที่เขามีความรู้เยอะขึ้นแล้วเอาต้องยืนไหมคะหรือว่านั่งได้ ขอบคุณมากค่ะคือที่เราไปเล่นเนี่ยนะคะเพราะเรารู้แล้วว่าที่เรากำลังพยายามทำเนี่ยว่าไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ของค่ายไหนก็ตามเนี่ยนะคะระดับทั่วไปเนี่ยทำแล้วไม่รู้จะทำอะไรเอาเซ็นเซอร์ไปตั้งไปวางแล้วยังไงต่ออันนี้เป็นคำถามที่เราเข้าไปดูแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซึ่งอาจารย์อัตชัยเนี่ยเป็นแกนให้เรานะคะดิฉันเองเป็นสัตวแพทย์เพราะฉะนั้นไม่เคยรู้เรื่องแต่พยายามที่จะตามงานกับอาจารย์อัตชัยก็รู้ว่าแล้วยังไงด้วยที่ความเป็นคนนอกเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคำถามป้อนให้อาจารย์อัตชัยอยู่เสมอถ้าตัวเองเป็นเกษตรกรแล้วเอาเซ็นเซอร์มาวางแล้วยังไงทำอะไรได้ไหมทำอะไรให้กับเราได้ไหมอาจารย์ก็ให้เห็นภาพทั้งหมดเลยว่าแล้วก็จะ collect data เข้าไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ข้อมูลเดนก็บอกอาจารย์ชัยว่ามันใช้เวลาใช่ไหมอาจารย์ชัยบอกนานมากเราทำไม่ได้เรารอไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นงานวิจัยที่ทำไปใช้ไปแก้ไปแบบนี้นะคะขณะเดียวกันก็เป็นการเก็บข้อมูลไปด้วยเพราะฉะนั้นเดนมองภาพว่าด้วยความที่สกวเนี่ยลิงก์อยู่กับทางฝ่ายภาควิชาการเนี่ยเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างคนหรือว่าสร้างงานวิจัยด้วยนักวิจัยต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเราคงจะต้องทำงานร่วมกันเป็นเน็ตเวิร์กอันนี้ค่ะแล้วก็อย่างที่คุณเปรมบอกคือทำความเข้าใจร่วมกันแหละต้องทำความเข้าใจร่วมกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเสวนาแบบนี้นะคะอาจจะไม่ได้กลุ่มใหญ่มากให้เข้าใจกันในระดับหน่วยงานแล้วทุกคนที่มีงานอยู่อะทุกคนก็อาจจะเก็บบ้างหรือว่าตั้งใจที่จะทำต่อไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราสามารถจะมาเชื่อมกันได้แล้วมันต้องมีหน่วยงานที่มาเก็บ Data ค่ะไม่ทราบว่าถ้ากรมการข้าว Data ต้องไปที่กรมการข้าวแต่กรมการข้าวเนี่ยมีไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นคนที่จะวิเคราะห์อะไรได้เราก็จะไปช่วยหยอดหรือว่ากรมการข้าวเองเนี่ยอาจจะต้องการข้อมูลอย่างอื่นจิสดาก็จะไปช่วยได้ในเรื่องของข้าวนะคะจริงๆเรื่องข้าวเรื่องของอ้อยมันยางเนี่ยมันเป็นงานวิจัยมุ่งเป้าเหมือนอย่างที่ท่านที่มิตรผลบอกจริงๆแล้วตอนนี้เข้าใจว่าปีหน้าทุนมุ่งเป้ามันอาจจะไม่มีนะคะอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ไปอยู่ในกล่องใหม่ด้วยของปฏิรูประบบวิจัยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคเอกชนภาครัฐนะคะหน่วยงานภาควิชาการแล้วก็เกษตรกรซึ่งอันนึงที่เราจะเล่นเนี่ยนอกจาก PA แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าแล้วมันจะไปได้ยั่งยืนแค่ไหนอันนั้นก็เป็นคำถามอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องวิชาการทางด้านสังคมหรือที่พี่เขาบอกว่ามันจะต้อง fair trade นะคะมันจะต้องมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีอีกทีมที่จะลงมาช่วยเล่นเหมือนกันนะคะที่จะทำให้มัน fair trade แล้วก็เพราะฉะนั้นงานพวกนี้มันจะยั่งยืนแล้วก็เล่นเป็นระดับแต่ว่าจริงๆคุยกับคุณเปรมมาก่อนหน้านี้แล้วว่าสกวเองเห็นภาพเรื่องของงานเกษตรมาเยอะพอสมควรเรารู้ว่าเกษตรกรไม่ได้มีระดับเดียวเพราะฉะนั้นเราจะใส่เครื่องมือในแต่ละระดับที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะถ้าเป็นเรื่องของ PA จริงๆเลยนะคะที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งแต่โดยพื้นเนี่ยเราพยายามที่จะอัปเกรดเข้าด้วย tool ตัวอื่นนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทดลองอยู่กับทางอาจารย์พี่เป๊กอะค่ะที่ทำข้าวโพดหวานนะคะซึ่งถ้าได้เราก็จะหา tool ตัวอื่นอีกแบบหนึ่งสำหรับถ้าเป็นเกษตรกรข้าวเนี่ยจะทำยังไงที่เขาจะเข้าใจให้มากขึ้นเข้าใจปัญหาสามารถที่แก้ปัญหาได้ทำ PDCA เนี่ยได้ถ้าอย่างนี้เขาจะสมาร์ทขึ้นแล้วค่อยเอาพวกนี้ลงไปอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นด้วย
อันนี้ความคิดเรียนด้วยนะคะเนื่องจากว่าเป็นผอ.ฝ่ายเกษตรแล้วก็พยายามที่ทำ direction แบบนั้นนะคะแล้วก็จับมือร่วมกันค่ะก็ถ้าใครมีอะไรเสริมยินดีนะคะก็มีที่ยังไม่พูดเมื่อยครับอาจารย์เสริมหน่อยดีไหมครับมีกุหลาบยังไม่ได้พูดมาจากสวทช.หรืออาจารย์ที่เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยก็พูดก็ได้ขอบคุณก็ยังดีก็ทำงานกับสวทช.ก็นานแล้วอาจารย์ถ้างั้นหนูขออนุญาตพูดก่อนกุหลาบแล้วกันนะคะค่ะก็ในส่วนของสวทช.ค่ะอย่างที่เมื่อกี้คุณเปรมบอกว่า Nectech ก็มีงานทางด้าน Precision Agriculture ค่อนข้างเยอะเขาก็ทำเซ็นเซอร์ทำอะไรหลายๆอย่างอะค่ะตอนนี้เขาก็ทำกับ BTech ที่เป็นเกษตรแม่นยำในกลุ่มของโรงเรือนแล้วก็จริงๆในส่วนของสวทช.ค่ะก็จะมีงานหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเกษตรแม่นยำอย่างที่วันนี้เวทีพูดถึงแล้วก็จริงๆยังเข้าใจว่าประเด็นสำคัญมันน่าจะอยู่ที่ตัวพืชคือตอนนี้เราอาจจะมองที่เขาเรียกว่าอะไรดูสภาพแวดล้อมดูปัจจัยสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องอะค่ะแต่เวลาเราจะบอกว่าเป็นเกษตรแม่นยำส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของพืชที่เป็น crop requirement นะคะว่าในแต่ละพืชเนี่ยต้องการอะไรมากน้อยแค่ไหนซึ่งในเวทีนี้อาจจะยังไม่ได้อาจจะมีการทำกันอยู่เยอะแล้วนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่ามันก็เป็นจุดที่สำคัญที่ต้องมีการศึกษาในแต่ละพืชนะคะแล้วก็ถ้านึกถึงในมุมของสมาร์ทนึกถึงในตัวของเกษตรกรเองจริงๆนะคะถ้าเราบอกว่ามันจะเป็นเกษตรแม่นยำพื้นที่ที่จะดำเนินการเนี่ยบางทีตัวเกษตรกรเองคงไม่ได้มีการเก็บข้อมูลเป็น Data Collection ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องชนิดของดินสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะมันเป็นไปได้ไหมเหมือนที่ทางอาจารย์ที่กรมการข้าวบอกว่ามันเป็น Service Provider ก็คืออาจจะต้องมีกลุ่มคนที่เป็นบริษัทหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะเป็นหน่วยงานที่เก็บข้อมูลต่างๆแล้วก็ฟีดข้อมูลอันเนี้ยให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เพื่อจะได้ใส่ Input ใส่น้ำใส่ปุ๋ยตามที่พืชต้องการแต่ทีนี้มันก็ย้อนกลับมาที่พอมาถึงมีข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเกษตรกรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใส่น้ำให้ปุ๋ยให้อะไรตามแบบนั้นได้หรือเปล่าก็ต้องมีแมชชีนมีอะไรเข้าไปช่วยอีกและส่วนสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องความรู้ความเข้าใจของเกษตรกรนะคะในการที่พอได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยจะสามารถจัดการหรือว่าทำยังไงกับในพื้นที่ของตัวเองเพื่อจะได้ให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ใช้ทรัพยากรที่ยังคุ้มค่าค่ะสวทช.นี่ตกลงทำเฉพาะมันสำปะหลังว่าทุนอยู่ที่สกว.เป็นทุนมันสำปะหลังอย่างเดียวไหมถ้าเป็นสวทช.เนี่ยตอนนี้ที่ดูแลอยู่จะเป็นทางด้านมันสำปะหลังแต่ว่าในสวทช.จริงบทบาทของสวทช.เนี่ยก็คือจะมีนักวิจัยที่ทำงานวิจัยทางด้านการเกษตรอะค่ะแต่ถ้าเรื่องการให้ทุนเนี่ยตอนนี้ก็เป็นแค่มันสำปะหลังแต่ถ้างานวิจัยก็จะมีทางด้านข้าวด้านกลุ่มเมล็ดพันธุ์ด้านพืชอื่นๆค่ะครับขอบคุณมากครับทางจะให้กุหลาบก่อนไหมครับให้คุณกุหลาบก่อนนิดเดียวเชิญให้ไมค์แล้วต้องพูดหลักๆก็เห็นด้วยกับพี่สิริพรนะคะแต่ว่าอยากจะมีประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าการจะทำอะไรทุกอย่างก็ตามสิ่งที่สำคัญนี้คือข้อมูลการได้มาของข้อมูลต้องแม่นยำนะคะแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลนั้นคือไม่รู้สิอยากจะฝันอย่างนี้ค่ะว่าเราจะมีสักที่ไหมข้อมูลที่คนทั่วไปสามารถที่จะใช้ข้อมูลกลางนี้ได้นะคะเพราะว่าเข้าใจว่าข้อมูลสภาพดินฟ้าอากาศข้อมูลดินอะไรพวกนี้คือเราเองหนูอีกมุมนึงก็คือเป็นเกษตรกรนะคะเป็นลูกชาวนาเนี่ยค่ะก็คืออยากจะรู้ว่าอย่างพื้นที่บ้านหนูเนี่ยปลูกข้าวแล้วยังไงบ้านหนูยังไม่รู้เลยนะคะว่าตอนนี้ที่ปลูกข้าวเนี่ยดินที่ใช้ปลูกนี่เป็นดินอะไรเพราะ คือถ้าสมมติว่ามันมีข้อมูลที่ทุกวันนี้เข้าใจว่าทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปถึงข้อมูลตรงนั้นได้มันก็จะเป็นประโยชน์นะคะว่าเราก็จะสามารถแนะนำพ่อแม่แนะนำญาติพี่น้องเราได้ว่านี้พื้นที่เราตรงนี้มันเหมาะหรือเปล่าควรที่จะไปปลูกอย่างอื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝากในเรื่องนี้ด้วยค่ะก็คงจะแสดงความเห็นในส่วนของ
สองคนวงนอกๆมองผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับอาจารย์เปรม100%เลยนะครับแต่คนนี้ก็ขอคิดอันนึงโครงการทำ APA เนี่ยมันจะคล้ายๆกับโครงการบริหารจัดการน้ำอะหลายๆหน่วยงานมาเกี่ยวข้องกันหมดแต่ละหน่วยงานก็มีข้อมูลของตัวเองแต่ว่าโครงการนี้เหมือนกับโครงการบริหารจัดการน้ำคือมันเป็นโครงการบูรณาการความรู้มันเป็น multidisciplinary สหวิทยาการเราจะให้คนคนเดียวมาทำไม่ได้แล้วแต่ละคนที่มาทำรวมกันแล้วเนี่ยเมื่อได้ข้อมูลมารวมกันแล้วหัวใจคือการตีความหมายข้อมูลที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันไม่ใช่ว่าเรื่องดินรู้ดินอย่างเดียวเรื่องพืชเรื่องอากาศมันไม่ใช่มันเพราะเราเอาข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยมารวมกันถูกไหมครับบูรณาการเสร็จผลลัพธ์ออกมาเนี่ยคนที่เข้าใจดีที่สุดคือต้องรู้หลายๆด้านมันต้องแปลความหมายเพื่อเอาไปใช้การเอาไปใช้นี่คือไปบอกกับเกษตรกรถูกไหมครับเราได้ข้อมูลมาเราไม่ได้บอกนักวิจัยด้วยกันเราไปบอกเกษตรกรเพราะนั้นเกษตรกรต้องเข้าใจนั่นคืออาจจะมีเรื่องของการศึกษาด้วยกันตอนนี้ผมให้ความเห็นนิดนึงเห็นด้วยกับอาจารย์เปรมเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแค่ทูตัวเดียวไอ้ขอบ growth simulation model เนี่ยมันเป็นแค่ทูอย่างเดียวแล้วก็หลายๆโครงการก็ไปติดตั้งเครื่องมือตามไอ้ที่ต่างๆผมเรียนนิดนึงไอ้การพยากรณ์ตัวนี้คือการพยากรณ์ผลผลิตที่จะบอกว่าปลูกวันนี้แล้วผลผลิตอีก4 เดือนเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะนี้มันเป็นการพยากรณ์ผลผลิตเป็น yield forecasting มันไม่ใช่ estimation พอเป็น forecasting ปั๊บอากาศที่ใช้เนี่ยที่จะใส่ในโมเดลมันต้องเป็นอากาศในอนาคตไม่ใช่อากาศผลการตรวจอากาศที่ตรวจณวันนี้มันไม่ใช่เพราะว่าพืชมันจะโตเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับอากาศในอนาคตมันไม่ใช่อากาศวันนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลอากาศที่ใส่เข้าไปในโมเดลนั้นมันต้องเป็นข้อมูลอากาศในอนาคตนั่นก็คือมันต้องมีการพยากรณ์อากาศข้างหน้าซึ่งก็มีตัวแทนจากกรมอุตุอยู่ซึ่งคุณมุลเลอร์ก็เป็นกรรมการชุดนี้อยู่นะเขาเป็นตัวเพราะฉะนั้นมันต้องเอาพยากรณ์อากาศอีก3 เดือนข้างหน้าหรือ4 เดือนข้างหน้ามาใส่ไม่ว่าจะเป็นฝนอุณหภูมิความชื้นความกดลมหรือรังสีดวงอาทิตย์ซึ่งทางโมเดลทางกรมอุตุก็ทำได้อยู่แล้วตรงเนี้ยผมเห็นด้วยที่เอาอุตุมาแล้วเอาข้อมูลอากาศเขามาใส่ในอนาคตแล้วใส่ในโมเดลแล้วรันออกไปว่าได้อะไรเท่าไหร่อันนั้นพอได้ผลผลิตออกมาท่านก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญด้านไม่ใช่เกษตรผมว่ามันจะต้องมีงานทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรเข้ามาด้วยมันต้องหาการตลาดด้วยเพราะท่านทำได้ผลผลิตเสร็จท่านจะต้องหาตลาดให้เกษตรกรเขาด้วยไม่ได้ให้เขาวิ่งไปหาเองในตรงนี้จะให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยต้องมองทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรด้วยตลาดให้หาเขาว่าเท่าไหร่ผลผลิตขนาดนี้เท่าไหร่อย่าปลูกอันนี้เลยตรงนี้ปลูกอันนี้ดีกว่าแล้วผลผลิตได้เท่าไหร่จะขายเท่าไหร่ยังไงอันนี้มันต้องทำครบวงจรนะครับส่วนเรื่องของปุ๋ยหรือเรื่องที่ใช้โดรนยังไงผมมันเป็นมองเรื่องการ management เท่านั้นเองนะครับผมว่าเป็นมองเรื่องการบริหารจัดการซึ่งมันไม่ยากอะไรแต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์เปรมบอกทุกคนต้องเข้าใจคอนเซปต์ของไอ้ตัวนี้ก่อน PA เนี่ยซึ่งอาจารย์อาจจะมาทำมาตั้งนานแล้วก็ได้ร่วมกับอาจารย์อาจารย์ชัยมา10 กว่าปีแล้วบ้างทำเรื่องตรงนี้เคยคุยกันมาตั้งหลายครั้งนะฮะผมว่ามันเป็นเรื่องดีที่ประเทศไทยควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็อีกมุมหนึ่งถ้าไปเกี่ยวกับจิสตาที่เราทำกันอยู่เนี่ยอากาศที่เราทำมันอยู่ในบรรยากาศถูกไหมฮะพืชมันปลูกอยู่ที่ดินเรามารวมกันแล้ววันนี้จะเอาภาพดาวเทียมมาเกี่ยวข้องยังไงตรงนี้ท่านต้องดึง3 ศาสตร์ที่อยู่บนอากาศบนพื้นดินแล้วก็ภาพดาวเทียมให้มันมารวมกันในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยการพยากรณ์ผลผลิตเนี่ยจากโมเดลเนี่ยเราสามารถใช้ภาพดาวเทียมจับได้ยิ่งดาวเทียมที่มีรายละเอียดสูงนะท่านดูค่า NDVI หรือค่า BCI เนี่ยท่านดูไอ้ accumulated ไอ้ NDVI ของมันเนี่ยท่านพยากรณ์ได้เลยจากภาพดาวเทียมเนี่ยเอาภาพดาวเทียมมาเทียบซึ่งเทคนิคตัวนี้มันทำได้อยู่แล้วปัจจุบันเทคโนโลยีตัวนี้มันทำได้นะครับผมก็ดีใจที่เห็นหลายหน่วยงานมาแต่ว่ารวมกันอย่างเงี้ยดีนะครับขอให้มันเป็นรูปเป็นร่างของผมเอาใจเชียร์อยู่ขอบคุณครับสวัสดีครับขออนุญาตครับพอดีครับคือในเรื่องของข้อมูลกรมอุตุก็พยายามคิดซึ่งคือกรมอุตุเป็นหน่วยงานจะให้ข้อมูลทุกคนอย่าไปคิดว่ากรมอุตุขายข้อมูลนะฮะทุกคนเข้าใจผิดนะครับข้อมูลกรมอุตุทุกอย่างอยู่ในเว็บไซต์ข้อมูลทุก2 วินาทีไปดาวน์โหลดเอาเองคนที่ดาวน์โหลดมากที่สุดคือคนญี่ปุ่นตอนนี้นะฮะข้อมูลรายวันมีให้ย้อนหลัง3 เดือนแต่ทุกคนเข้าไปผิด channel เลยต้องไปเอาตังค์จ่ายเพราะว่าเราต้องมีคนเก็บข้อมูลต่างหากนะกรมลงทุนตอนนี้เราเน้นการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า4 เดือนนะฮะกรมกำลังติดตั้งระบบ HPC ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประมาณ 5,000 ฝาคอนะฮะเราจะพยากรณ์ล่วงหน้า48 ชั่วโมง
2 กิโลเมตรทั่วประเทศนะซึ่งทุกคนสามารถไปเอาข้อมูลได้พอดีตอนนี้มีฝึกอบรมอยู่พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์วันสุดท้ายจะมีการอบรมเรื่องการใช้ API กับโมบายแอปผมก็เชิญหน่วยงานของราชการประมาณ18หน่วยงานเข้าไปเรียนรู้เพื่อจะเอาข้อมูลไปใช้ไม่รู้อาจจะไปแทรกได้นะครับที่โรงแรมมนมณีหรือโรงแรมเคฟแถวกรมอุตุนะฮะวันจันทร์เนี่ยจะมีการสอนการใช้แอปเลยนะฮะเราพัฒนาโดยเอาบริษัทเข้ามานะคิดว่าทุกอย่างกรมอุตุพยายามจะทำก็คือซัพพอร์ตเหมือนที่คุณถามเมื่อกี้ว่าจะหาข้อมูลได้ที่ไหนกรมอุตุให้ข้อมูลทุกอย่างเลยครับผมข้อมูลฮิมาวารีตอนนี้ทุก15นาทีผมอยากให้ทุกคนไปเอามาใช้มากเลยไม่ใช่ทุก10นาทีนะครับเรซูชั่น2 กิโลหาคนเมืองไทยทำยากผมนั่งจับข้อมูลมาจนอยากจะลาออกแล้วครับนะฮะเรียนอาจารย์นิดนึงคือเรื่องของการทำงานเนี่ยเราก็พยายามไปซัพพอร์ตเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาครั้งแรกผมเคยทำงานอยู่ภูมิอากาศเนี่ยเคยมีคนโทรมาถามที่กรมภูมิอากาศว่าหนูจะตัดอ้อยพรุ่งนี้จะตัดได้ไหมเราเลยวิ่งไปที่สวนอ้อยเขาเลยนะครับไปให้ข้อมูลเขาแต่เป็นเกษตรกรฟาร์มใหญ่นะฮะไม่ใช่น้อยคือคนนี้เขาเก่งมากเขายอมรอออกจากราชการแล้วไปดูไร่อ้อยแทนคุณพ่อแต่เขามีความรู้นะก็เหมือนที่อาจารย์บอกมันเป็นอีกระดับหนึ่งอาจารย์เข้าไปช่วยได้เรื่องของข้อมูลผมคิดว่าไม่ต้องกลัวครับหน่วยงานกรมอุตุยินดีให้ทุกอย่างนะทุกอย่างคือของประชาชนเรายินดีให้ทุกอย่างขอบคุณมากครับผมทุกคนเป็นพยานนะ ครับขอบคุณมากทั้งสองท่านครับเพราะว่าก็ต้องไปชวนรุ่นน้องมาอีกเยอะเพราะว่ากรมอุตุรุ่นหลังๆก็อยากจะเข้ามาร่วมอยู่แล้วข้อมูลเยอะมากจริงๆอย่างที่ช่วยชาญบุญเลิศพูดครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ขยับใช่ไหมครับผมจำได้ว่าอาจารย์ขยับว่าจะพูดอะไรอยู่นะขออนุญาตเทียบถึงเรื่องราวสักนิดหนึ่งนะครับตอนที่เราพัฒนาเกษตรตอนหลายปีมาแล้วเราพูดถึงการปรับปรุงผลิตภาพต้องเพิ่มประสิทธิภาพผลิตภาพ productivity นะครับแล้วก็เราก็ตามด้วยเรื่องของการใช้พันธุ์การจัดการน้ำการจัดการธาตุอาหารการจัดการศัตรูพืชแล้วก็การใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเราเรียกรวมๆว่าเป็นปฏิวัติเขียวบทบาทของรัฐในสมัยนั้นเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้เราทุกคนผ่านกันมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็เน้นเรื่องแน่นอนตอนนั้นเราเน้นเรื่องข้าวเราก็ส่งออกข้าวมหาศาลเสร็จแล้วเราก็พบว่าการทำข้าวอย่างเดียวไม่ได้ตอบคำถามของเกษตรกรรายย่อยเพราะเกษตรกรทำหลักนะครับมีหลักอุปสงค์ครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือ multiple objective นะครับตอนนั้นเรายังไม่ได้พูดถึง multiple objective มองว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาของชาวบ้านเราก็เกิดระบบฟาร์มขึ้นมา Farming System Research and Extension Approach สมัยนั้นในทศวรรษเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดภาคีการวิจัยระหว่างฝ่ายเทคโนโลยีฝ่ายสังคมฝ่ายตลาดฝ่ายอะไรต่างๆเกิดขึ้นมันเหมือนกับจะก่อตัวอย่างเหมือนกับวันนี้ที่จะก่อตัวขึ้นนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าการเปลี่ยนในเรื่องของการบริหารอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะก็แล้วแต่นะครับแหล่งทุนต่างๆก็แล้วแต่นี่ก็ชะงักไปเพราะว่าบทบาทของกระทรวงเปลี่ยนนะครับมหาวิทยาลัยเองก็ทำได้เฉพาะที่มีแหล่งทุนเผอิญในสมัยนั้นมี Ford Foundation กับ Rockefeller Foundation เข้ามาช่วยไม่มีแหล่งทุนในประเทศไทยเข้าไปช่วยก็ IDRC ด้วยนะครับตอนนี้เรามีแหล่งทุนในประเทศไทยมากหน่วยงานของราชการก็มีทุนคิดว่าเรื่องทุนอาจารย์อัฏฐชัยว่าไม่มีปัญหาแต่เรื่องของความคิด perception อะไรต่างๆนี่อาจจะมีปัญหานะครับอันนั้นเราผ่านมาถึงเรื่องของ farming system แล้วก็มาถึงเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมายกระดับไปมองที่เกษตรกรมองที่ระดับการผลิตที่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ยยกระดับการทำงานให้มันมีการจัดการที่แม่นยำใช้เกษตรกรรมแม่นยำนะครับเราใช้คำพูดต่างๆวัฒกรรมต่างๆนะครับแต่ว่าผ
precision management in agricultural systems เนี่ยอันนี้คงไม่ใช่แค่ tool นะอาจารย์ครับมันเป็นเรื่องของคอนเซปต์ด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของการมองว่ามันมีหลาย dimension อย่างเมื่อกี้ที่หลายท่านได้พูดว่ามีทั้งในเรื่องของวิศวะมีเรื่องของเศรษฐกิจมีเรื่องของสังคมมีเรื่องของเทคโนโลยีและมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีเรื่องของนโยบายต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้น precision management in agricultural systems อันนี้เนี่ยมันมี multi dimensional แล้วก็มันเป็น multi interdisciplinary ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นวันนี้เรามาเห็นบทบาทของเอกชนนำหน้าจะเรียกว่านำหน้าของรัฐนะครับแล้วก็เราใช้คำว่า efficiency มากนะครับมันเหมือนกับบางทีเราเน้น efficiency แต่เรามักจะลืมเรื่องของ ecological integrity เราอาจจะมีเรื่องของ economy เข้าไปเกี่ยวข้องแต่ว่า 3E ที่คนมักจะพูดกันนะ efficiency ecology และ economy นี่ต้องไปด้วยกันแต่ social equity นี่ต้องเกิดขึ้นนะครับที่เมื่อกี้หลายท่านได้พูดถึงว่าความเหลื่อมล้ำหรือลดความเหลื่อมล้ำในทางสังคมจะต้องมีระหว่างบริษัทใหญ่กับเรื่องของเกษตรกร contract farming อันนี้จะต้องให้มันหลายท่านเสนอว่าให้เป็นมีหุ้นส่วนกันนะครับอันนี้จะต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าถ้าเราจะขยับจากเมื่อก่อน farming system sustainable agriculture มาเป็น precision management in agricultural systems เนี่ยเราจะยกจะลดช่องว่างระหว่างคนมีกับคนไม่มีในเกษตรกรได้หรือไม่ถ้ายังทำแบบเดิมอยู่เป็นกริลเลอร์เหมือนเมื่อเดิมเราไม่ประสบความสำเร็จนะครับเราแค่เปลี่ยนในเรื่องของการใช้ทูการใช้เครื่องบินแล้วก็พ่นแล้วเราก็เจอปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของถ้าเราขยับมาเป็น precision management in agricultural systems เนี่ยมองเป็นอย่างที่ Hoogenboom พูดถึงมองเป็น system thinking and practices เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เรามองเห็นว่ามันมี integration มากขึ้นผมถึงอยากจะเสนอว่างานของเราวันนี้เนี่ยอาจจะตั้งแต่ละคนตรงนี้เราไม่มีทุนกันมากมายแต่เราลงขันกันได้นะครับแต่ละสถาบันเนี่ยจากวันนี้ไปเตรียมงานที่จะเสนออีกปีหน้าเป็นงานวิชาการ precision management in agricultural system นับหนึ่งใหม่ก็ได้นะครับโดยที่อย่างนี้ครับใน production system วันนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยหนึ่งเรามี commodity base ก็คือมีอ้อยมีมันสำปะหลังที่บอกว่าใช้ PA นะครับมีข้าวแล้วก็อาจจะมีพืชอื่นด้วยยางหรืออะไรต่างๆเข้ามาด้วยที่หลายท่านได้ระบุว่าเป็นเรื่องของ commodity ซึ่งอันนั้นเนี่ยเขาต้องการความแม่นยำเขามุ่งตลาดเขามุ่งคุณภาพเหมือนกับมะม่วงเหมือนกันนะครับพืชไม้ผลเนี่ยอันนี้ก็จะมีชุดหนึ่งคนที่ทำงานด้าน commodity approach อีกกลุ่มหนึ่งที่ทำในเรื่องของผสมผสาน integrated farming systems ซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะซับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า precision management อันนั้นเนี่ยมันต้องมองถึงในเรื่องของหลากหลายความสัมพันธ์ของด้วยไม่ใช่เฉพาะลองนึกถึงแปลงฟิลของเกษตรกรรมทฤษฎีใหม่เราจะทำ precision management ในแปลงทฤษฎีใหม่อย่างไรที่จะเป็นตัวแทนเรามีตัวอย่างชาวบ้านเขามีตัวอย่างนะครับอันนั้นก็จะมีก้อนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการใช้ information base ที่จะมาพัฒนาทำให้ระบบการตัดสินใจดีขึ้นสมัยก่อนเราใช้คำว่า DSAT ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้ Decision Support System อยู่นะครับอันถัดมาก็มองในเรื่องของผมมองว่าในเรื่องของ Social Economics aspect ของ Precision Management in Farming Systems เนี่ยจำเป็นจะต้องมีแล้วอันหนึ่งที่หลายท่านพูดถึงว่าคนที่ทำงานในเรื่องของการสร้างสมรรถนะให้กับเกษตรกรเรื่องของ building farming resilience อันนี้เนี่ยจะต้องมีเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยรัฐเนี่ยนะครับจากที่เชิงเดียวก็มาเปลี่ยนนโยบายคำว่า diversification ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น large field of small farm แล้วก็เพิ่มประชารัฐเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเห็นวัฒกรรมไหมครับเพราะฉะนั้นของพวกนี้มันจะหนีไอ้ฐานจริงๆเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของ
ความสัมพันธ์ที่มองอะไรเป็นระบบแล้วก็เอาเกษตรกรเนี่ยเอาผลประโยชน์ของชุมชนเกษตรกรและผู้บริโภคเป็นตัวตั้งนะครับเราถึงอยู่ได้ไม่งั้นเราจะหวนกลับไปสู่เหมือนเดิมแล้วก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นนะครับครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์ก็ทำให้เราเห็นถึงการชิฟของวิธีคิดนะฮะมันจะมากกว่าที่เราทำมาสัก30 ปีที่แล้ว ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือจะต้องร่วมกันมากกว่าเดิม ซึ่งก็คงต้องเป็นภาระของอาจารย์ประภาพรที่ต้องไปผมเป็นผู้ช่วยเฉยๆนะผมเป็นลูกน้องก็ร้องอาจารย์นะอ๋อครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเนี่ยเพิ่งมาเริ่มดูเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีเองนะแต่มันทำให้เห็นอันหนึ่งก็คือว่าในภาคทั้งหมดของเราถ้าแบ่งตามสภาพัฒน์นะ7-8 ภาคด้วยนะฮะแล้วเอาพารามิเตอร์เฉพาะเรื่อง economic อย่างเดียวนะครับอาจารย์ไม่พูดถึงเพราะงานวิจัยเราไม่มี indicator เรื่อง environment เลยมีอย่างแต่มันไม่ตรงเนาะผมก็ไม่สามารถที่จะนั่นได้แล้วเราก็เอาการ expend เปอร์เซ็นต์ของการเกษตรนะฮะรายจังหวัดต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมรายจังหวัดนะก็จะพบว่าไอ้นี่แหลมอยู่อันเดียวนะก็คือ Upper North East Province ก็คือบึงกาฬเป็นจังหวัดเดียวที่มี contribution จากภาคเกษตร 82% เพราะเขาเพิ่งแบ่งแล้วสะพานยังไม่เชื่อมกับลาวนะครับแล้วท่านจะเห็นว่า2 จังหวัดเนี่ยก็คือ East ก็จันทร์กับตราดเรื่องผลไม้ถ้าจะพูดถึง commodity ที่จะไปทำกันที่นี่ก็ต้องหาคนที่เก่งแล้วอาจารย์อยู่แถวนั้นก็ต้องเริ่มที่จะดูแต่ว่าต่อหัวต่อประชากรนั้นก็100,000 เดียวเองนะซึ่งอยู่ภายใต้จังหวัดของเราทั้งหมดเนี่ยถ้าจะให้เป็น middle income ก็ต้อง300,000 ต่อคนนะต้องอัพไปอีก3 เท่าในเวลา100 ปี ผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่า Data ของสหพัฒน์เนี่ยเขาเก็บมาตั้งแต่95นะครับแล้วก็ละเอียดมากซึ่ง Data ของสามเหลี่ยมเหล่านี้ไม่ดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะเป็นอย่างนี้มาตลอดดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดแบบสรุปตรงนี้ก็อาจจะคิดว่าถ้าเราจะทำเกษตรเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แน่เลยประเด็นก็คงจะสรุปนี่ให้พวกเราเห็นนะอันที่2ที่ผมอยากจะสรุปให้เราเห็นก็คือว่าพารามิเตอร์ที่จะดูทางการนี้มันอาจจะต้องมีมัลติดิเมนชันที่อาจารย์เพิ่งพูดถึงนะครับมัลติอินดิเคเตอร์คันนี้อันนี้มันท้าทายมากเพราะว่ามัลติอินดิเคเตอร์เนี่ยจิสนายังทำได้ระดับไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของ environment นะผมวันก่อนได้ฟังคุยกับอาจารย์Hoogenboom I'm sorry we have to mention you a lot คุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าผู้ผลิตอ้อยที่บราซิลเนี่ยเขาใช้นาโนซิกเนเจอร์เข้าไปที่พันธุ์อ้อยเพราะนั้นก็รีเฟกตัมก็เห็นเลยว่าพันธุ์อะไร ไม่ต้องไปเก็บตัวอย่างคำถามก็คือว่าสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเพิ่มขึ้นอ่ะแต่เราไม่รู้สิเรามี leadership พอที่จะไปดูตรงนั้นเมื่อวานอาจารย์หมอจรัญพูดถึงไม่ใช่อาจารย์หมอจรัญดร.สมเกียรติก็พูดถึง political view นะของแต่ละองค์กรซึ่งในนี้ผมว่าเราอาจจะทำไม่ได้เลยมีเฉพาะอาจารย์ประพรคนเดียว ไม่ได้เลยเหรอดังนั้นผมเดาว่าอาจจะต้องทำพารามิเตอร์ตรงนี้มากขึ้นแล้วก็เก็บไม่รู้สิต้องเอาไปทำผมชอบที่ขออนุญาตเรียกพี่เปรมนะเพราะผมเคารพมากนะครับก็คือการเล่นกับหน่วยงานในระดับจังหวัดต่อไปต้องจริงจังแต่ผมเองก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าทำกับจังหวัดที่เขาไม่รีสปอนส์นะครับอาจจะต้องพึ่งจังหวัดในส่วนหนึ่งกับพึ่งมหาวิทยาลัยผมสภาเกษตรกรนะผมเสนอนี่ไปหลายรอบแล้วนะผมอยากจะเห็น3 วงที่มันเจอกันเนื่องจากเวลามันจะหมดแล้วผมจะสรุปแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องเบรก3 โมงครึ่งนะครับนิดเดียวก็อาจจะอยากจะทำภายใต้ bracket ตัวนี้ก็จะรวมกันทั้งหมดนะแล้วนำไปสู่การสร้างคนในสีเขียวสีเหลืองแล้วก็ทำ regional hub ในแต่ละ livelihood
เพราะ livelihood system ของเราไม่เหมือนกันอย่างที่เราเห็นนี่แล้วนะครับอาจารย์ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าสีเป็น square box นี่คือภาคกลางนะการเกษตรเขาต่ำกว่า 10% เนี่ยยกเว้นอยู่ 2-3 จังหวัดที่เกิน 20แต่ว่าตรงนี้เขาไม่น่าจะเกี่ยวกับการเกษตรแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้อง strategy ของอาจารย์ที่อยู่ในภาคกลางนะที่จะเล่นกับจังหวัดเหล่านี้ต้องมี strategy ที่ define ชัดกันนี่แล้วก็อาจารย์หรือว่าทีมงานที่อยู่ในจังหวัดผมอยากจะชี้เห็นก็คือว่า NE นะ lower NE สีเหลืองนี่นะฮะ 40,000 กว่าบาทเองนะต่อคนต่อปีแล้วก็อันนี้ Upper North East ก็ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่เพราะนั้นทั้งอีสานทั้งหมด20 จังหวัดอะต่ำกว่า 50,000 ต่อคนต่อปีถ้าจะถึง 300,000 คือ 6 เท่าเราจะทำยังไงถึงจะต้องเอาอย่างอื่นที่ผมว่า PA ก็อาจจะไม่ช่วยหรือว่าอาจจะยกระดับในเชิงของลดต้นทุนเป็น management ที่ดีแต่ว่าเราต้องร่วมแรงกันเยอะมากเลยครับท่านต้องไม่หมดแรงต้องสู้ต่อไปโอเค เพราะนั้นวงนี้ผมว่าต้องทีมอัพเยอะเหลือเกินครับน่าจะผมจะพยายามลองดูแล้วคิดแพลตฟอร์มยังไงเพราะมันนึกยังไม่ออกว่าจะทำยังไงนะแต่ก็เป็น participation based platform เพื่อจะไป empowering small farm กับ restore ecosystem เราตอนนี้แย่มากแล้วเพราะว่าระบบดินเราแยกเกลี้ยงเลยนะเพราะว่าเรานำเข้าปุ๋ยตัวเลขเมื่อเช้าผมพูดก็คือ6 ล้านตันต่อปีแล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่มีทางลงเลยอีกอันที่2ที่ผมคิดว่าเราทำเคสตอนนี้มีเยอะที่อาจารย์กรุณาพูดถึงก็คือเคสของชาวบ้านที่มีปราชญ์ชาวบ้านอยู่เยอะนะแต่ว่า Data ที่เราเก็บจริงๆมันไม่สะท้อนพวกนี้มันไม่ได้ละเราต้องดูแล้วเพราะว่า negative effect ของ innovation มันมีเยอะนะส่วนการทีมอัพก็อันนี้ก็คงตรงกับอาจารย์ว่าเราอยากจะเห็นการวัดในเรื่องของไอ้ emergent property ของระบบมากกว่าผลผลิตนะครับก็เสนอไปในวงเกษตรของสกวไป2 รอบแล้วแต่ก็ยังคิดว่าอาจารย์ประพรคงจะอาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไปถึงไหนนะครับที่ว่าจะขึ้นแผนใหม่แล้วของสกววันนี้ก็ทีมนี่คงต้องมีหลายวงมากขึ้นมั้ง including this should I remove ICASA should be there โอเคจบแล้วมั้งอาจารย์จะกล่าวปิดไหมครับหรือจะให้ผมปิดกล่าวปิดก็ได้ไม่ได้เจอกันอีกแล้วเดี๋ยวดี ยังอยู่ถึงสิ้นปีค่ะยังอยู่ถึงสิ้นปีอาจารย์บอกว่าสิ้นปีก็ยังไงถ้าเราเริ่มด้วยดีนะคะเราก็ฝากไว้ว่ายังไงก็ขอให้เป็นเครือข่ายแล้วก็ทำงานด้วยกันนะคะเรายินดีนะคะถึงเงินสกจะไม่เยอะแต่เราก็มีฟันดิ้งอื่นๆนะคะที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็ลองมาทำเฟรมเวิร์กใหญ่ๆดูนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนเราคาดหวังว่าเราอาจจะเห็นงานใหญ่ๆอาจจะเป็นเรื่องข้าวก่อนก็ได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายสกเองก็มีเรื่องของไม้ผลอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราทำงานไปด้วยแล้วก็เก็บข้อมูลไปด้วยนะคะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้คาดหวังว่าวันนี้ก็คงไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้นะคะก็จะสนับสนุนอาจารย์อาจจะไม่แน่ใจว่าจะกี่เดือนที่จะต้องมีการคุยแต่ว่าคงจะต้องคุยอะค่ะเพราะว่างานนี้ก็เป็นความหวังของรัฐบาลด้วยในการที่จะเป็นเกษตร 4.0 นะคะแล้วก็คือเรารู้อะค่ะว่ามันจะต้องใช้เวลาแต่ว่าส่วนหนึ่งถ้ามันขยับขึ้นไปได้เราก็ดีดเข้าขึ้นไปเลยนะคะแล้วค่อยๆขยับในแต่ละเลเวลขึ้นมาต่อไปคือถ้าใครที่ไม่ได้จริงๆก็เขาก็ต้องออกไปอยู่เป็นนอนฟาร์มหากินก็ได้คือตอนนี้มันจะเปลี่ยนเยอะค่ะเราก็รู้ว่าที่ดินก็จะเปลี่ยนด้วยพื้นที่การเกษตรก็เปลี่ยนนะคะแต่ว่าอะไรที่คนที่เขากลับมาเล่นนะคะอีกระดับหนึ่งอันนั้นนะคะที่เขาพร้อมแล้วก็คงจะทำงานด้วยกันนะคะก็คงจบแค่นี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอนประมาณ 6 โมงนะคะท่านผอ.ไม่ใช่โทษ 16.00 นะคะท่านผอ.สกว.ค่ะท่านจะมาพูดถึงเรื่องของการให้ทุนเรื่องยุทธศาสตร์นักวิจัยขอเรียนเชิญอยู่ก่อนไหมคะตอนนี้มีเบรกนะคะเดี๋ยวทานเบรกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เข้ามาอีกทีหนึ่งตอน
ตอน 16.00 น.ค่ะ 16.00 ครับขอบคุณอาจารย์มากแต่ยังไงเนี่ยอาจารย์อัศชัยก็ยังคืออาจารย์อัศชัยเนี่ยเป็นผู้ประสานงานอยู่นะคะท่านก็ประสาน10 ทิศนั่นแหละค่ะท่านก็ยังอยู่นะคะช่วยชาตินะคะครับผมก็ขอบคุณพวกเราที่นั่งฟังมาทั้งวันเสาร์ด้วยเนาะก็ I'd like to thank all guests Hoogenboom and Carol ขอโทษนะคะสกวเองนะคะตอนนี้ร่วมกับทางกรมวิชาการเกษตรที่เราจะจัดเรื่องของ Data Analysis นะคะเดี๋ยวเราอาจจะเรียนเชิญอีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆกรมวิชาการเป็นคนจัดแต่เราเป็นคนซัพพอร์ตเรื่องเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งอันนี้เราคิดว่าน่าจะจำเป็นใช่ไหมคะคิดว่าค่ะก็กับวาเกนิเกนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียนเชิญอีกทีนะคะครับปลายเดือนกันยาครับ Thank you Saravanan and thank you yes I will be visiting you soon and Professor He and Hoogenboom Carol I hope to see you again in September next year ขอบคุณมากครับขอปิดการประชุมครับ